Арылыйар кустук дьэрэкээнин ылыахтаах, киһи өҥнөөх буолуохтаах, талааннаах буолуохтаах диэн Сергей Васильев Борогонскай эппит хоһооннорунан бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн талаан туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэ, талаан айылҕаттан бэриллэр дуо эбэтэр талааны киһи бэйэтэ арыйыан сөп. Ата хорохтор этэллэр дии, холобура, чемпион буола төрөөбөттөр, холобура, бэйэн бэйэн туохунан да дьарыккынан олох күн аайы утумнаахтык дьарыктанаҥҥын онно тиийэҕин дииллэр. Сорохтор булана айылҕаттан бэриллэр дииллэр дии. Ону бүгүн билиэхпит. Бүгүн ол туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Бүгүн биһиги ыытааччылар Николай Бестинов. Уонна Евгения Арианова. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Онон 4 12 38 97 нүмергэ биһиэхэ эриэн тиийэн кэлэҥҥит ыытыыларгытыгар хоруйдарылыаххытын сөп. Ону тэҥэ 8 9 14 279 Бэкки 62 нүмергэ ыытыыларгытын эмиэ WhatsApp нөҥүө тиэрдиэххитин сөп. Дьэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Дьокуускайдааҕы технология уонна дизайн колледжын төрдүс курсун устудьуона Константин Садовников көрсүөҕүн студиябытыгар. Константин, үтүө күнүнэ. Дорообо. Аха. Дьэ Константин, бу устудьуоҥҥун, дьэ бу хаһааҥҥыттан уруһуйдуур буолбуккун? Артык бэйэн тускунан билиһиннэр. Билигин төрдүс курска үөрэнэбин. Бастакы курстан буолаана уруһуйдуур буоллум. Номно төрт сыл буолбут дии. Аа, опсайын төрт сыл буолбут. Ото оскуолаҕа сылдьаҥҥын уруһуйдуур этин да? Оскуолаҕа сылдьаммын серьезно маннык уруһуйдаабатаҕым. Просто бэбэрэ диэппэ. Онно бүттэ. Тугунан тугунан уруһуйдугун холобура харандааһын уруйдуохха сөп, киистэнэн уруйдуохха сөп да? Онто билигин почти туох баарынан уруйдуохха сөп. Уголь, сепия, карандаши, гуашь, акварель, масло. Ордук ханнык темаҕа уруһуйдургун сөбүлүүгүнүй? Ордук портреты, натюрморт. Константин үлэлэрин көрүөҕүн, кини үлэлэрин эмиэ үчүгэй баҕайы үлэлэрдээх, ону көрөөччүлэрбитэ көрдөрүөҕүн. Бүгүн де экраҥҥа бу курдук те Костя көрүн эрэ үчүгэй баҕайы. Бүгүн дьээн биһиэхэ студиябытыгар тугу уруһуйдаан көрдөрүөххүн? Натюрморт бу стандартнай колледжпыт кинэ. Төрт предмет, биир уһун, улахан, ортоку уонна кыра. Бу композиция икки буллаана таҥас типа, онно биир задний фон темный, он билигин харандаһынан уруһуйдугун, харандаһынан уруһуйдугун, онно дьүһүнэ не столь важно типа. Хэп. Биһиэхэ дьэ Константин биэрии устата аха уруһуйдуоҕа. Икки час хэп болар да? Икки час иһигэр төһө атырбынан оҥорор. Бу көрөн биһэбит бу маннык курдук дьэ блин уруһуйдуохта онно биирии бүтүүтэ биһиги хыналыахпыт дьэ Константин үлэтин. Хэп. Аны салгыы биэриибит баран иһэр дьэ Павлова уйулҕаны үөрэтээччи. Аха студияҕа үтүө күнүнэн Светлана. Күнүнэн. Аха. Үтүө күнүнэн дьэ Светлана билигин оттон биһи бүгүҥҥү темабыт Таланчикова ыйытыытын истиэҕин. Видеотун ыыппыта, ону истиэҕин эрэ. Эрэ видеоны Үтүө күнүнэн. ыйытыы биэрэр. Мин аатым Слободчукова Сардаана диэн үс оҕо ыал ийэтинэбин. Мин маннык вопростаах кэллим. Оҕо кистэлэҥ талааннар Кэлэр диye. Талаана суох, оҕо суох диэн. Төрөппүт сөптөөх хайысханы ыйдаҕына холобура да оҕо хайдар диэн, дьоҕурун сайыннара диэн. Оннук дуо? Дьэ, кырдьык бу интэриэһинэй баай вопрос. Бу арҕааҥҥы дойдулар биллэр психологтара Зигмунд Фрейд, Абрахам Маслоу курдук уонна биһиги Россиятааҕы психологтарбыт Витянова, Рязапкина курдук биллиилээх учуонайдар этэллэринэн 98% оҕоҕо дьоҕур төрүттэрэ бааллар эбит төрүөҕүттэн. Ол аата хас биирдии оҕоҕо бу дьоҕур төрүттэрэ бааллар төрүөҕүттэн. Онтон дьэ кини төрөөбүтүн кэннэ бу дьоҕурун дьоҕур төрүттэригэр олоҕуран уже дьоҕуру сайыннарыахха наада. Сөп? Дьону хайдах сайыннарыахха? Дьэ дьоҕуру сайыннарарга үгүс элбэх төрөппүт даҕаны бу тулалыыр эйгэ даҕаны бары көмөлөөн сайыннарыахха наада. Холобура дьоҕуру сайыннарарга үс сокуон бар. Оҕо дьоҕурун сайыннарарга бастатан туран холобура оҕо дьоҕурун сайыннарарга бастакы сокуон оҕо тугу дьарыктанарын барытын тугу дьарыктанарыттан үөрүү-көтүү ылыахтаах. Сөп, холобура дуоһуйуу ылыахтаах. Оннук эрэ буоллаҕына оҕо сайдар. Онтон иккис сокуон буолар оҕо ыарахантан куттаммакка ыараханы хөбүлүү үөрэниэхтээх. Хеп, наоборот, бу ыарахан задача, ыарахан туох толлубакка толлубакка ыарахан задание кэллэҕинэ кини ону үөрэ-көтө толорорго үөрэниэхтээх. Сеп онно онтон эмиэ үөрүү ыларга үөрэниэхтээх. Уонна үһүс сокуоммут бу оттон биһигитини барыбытын даҕаны урукку кэмнэ кэмҥэ үлэнэн ииппиттэрэ ди. Ол аата бу үһүс сокуоммут оҕо үлэни таптыы үөрэниэхтээх. Сөп. Көрүҥү тутуһуохха наада диибин. Холобура, бастатан туран, холобура, оҕо уһулуччу талааннаах буоларыгар, талаанын сайыннарарга, холобура, генетическай диэн особенность, хэп плата холобура оҕо төрүччүтэ эмиэ онно улахан оруоллаах. Уонна иккиһинэн бу оҕо дьиэ кэргэҥҥэ иитиллиитэ, ийэтин аҕатын кытары сыһыана, дьиэ кэргэнигэр бу бырааттарын, балтыларын кытары сыһыана киирэр уонна үсүһүнэн бу эмиэ саамай улахан наадалаах суол бу кинини тулалыыр эйгэ. Хэп холобура ити бары билэрбит курдук Стив Джобс бар дии. Кини холобура билигин гениальный диэн хэп гений диэн улаата ураты уһулуччу дьоҕурдаах киһи диэн. Хэп кини буоллар личность быһыытынан уонна бу эти эппиппит курдук төрүччүтэ бэйэтин дьоҕура күүскэ сайдан, ровно сөптөөх бириэмэҕэ түбэһэн уонна туох баар ити бары өттүттэн барыттан сайдан бэйэтин холобура олус волялаах киһи дии уонна сыалыгар хайаан даҕаны тиийэр киһи инньэ гынан бу туох баар бары өттүтэ барыта сайдан бу гениальный киһи диэн буолар. Хэп улаата ураты дьоҕурдаах киһи буолар. Дьэ биһиэхэ Светлана Иннокентьевнатан тыас бэлэмнээн аҕалабын диэбитин дии. Ону көрдөрүөххэ. Коля дускабытын таһарабыт. Сөп маннаттан бу Дьэ бу тыаһынан биһи төрөппүттэр үксүн холобура туох диэн этэллэр. Оҕону оҕо дьоҕурун оҕо дьоҕурун баһаалыста бэрэбиэккэлээн түргэн баайтык миэхэ оҕобун тыастыы тохсун диэн дьиҥэ психология уйулҕа үөрэҕэ оннук буолбатах диэхпин баҕарабын сөп холобура барыта дириҥ ити мин эппитим курдук холобура оҕо талаана хэттэ көрүҥнээх хэп интеллектуальнай социальнай академическай спортивнай художественно-эстетическай практическай диэн хас даҕаны ити көрүҥнэрдээх ол көрүҥү барытын биирдиилээн таһаарарга эмиэ арааһынай методикалар бааллар. Мин буолар билигин олох кылгас, олох боростуой методиканы, холобура, өссө биир наһаа интэриэһинэй методика бар, холобура, бу ханнык баҕар предмети атыннык хайдах туттуохха сөбүй диэн. Сеп оннук Дere бары болҕойобут, олус интэриэһинэй тест булуохтаах, онон дьэ төрөппүттэр бары урушкабыт ылабыт, сурунабыт. Кыра оҕолор гыналлаахтар. Сеп Хас саастаах оҕолорго? Холобура, оскуола киирэн оҕолорго уонна оскуола киирбит оҕолорго туттуллуон сөп. Торренс методиката. Холобура, Ох, эрээри холобура бу маннык төгүрүк оҥоһуллар. Бу төгүрүгү оҕоҕо оҥотторобут. Оҥотторобут. Уон устууканы оҥоһуллуохтаах. Уон устуука маннык уруһуй. Уонна бу уруһуйга оҕо дьэ холобура мантан тугу баҕар оҥорон таһаар диэн. Сөп. Оҕобут уруһуйдуур. Оҕо уруһуйдуур. Ол гынан баран уруһуйдаабытын кэннэ көрүллүөхтээх. Холобура кини обычнай холобура туохтары туттубут буоллаҕына, холобура маас, сымыыт, күн иҥин буоллаҕына, бу аата бу оҕону өссө үчүгэйдик талаанын, дьоҕурун сайыннарыахха наада диэн сөп. Онтон холобура киһи хайдах даҕаны үөйбэтэх, ахтыбатах уруһуйун уруһуйдаабыт буоллаҕына, дьэ бу оҕо талаана сөптөөхтүк сайда сылдьар диэн этиэххэ сөп. Сөп. Холобура бу маннык уруһуйдууллар оҕолор. Бу аҥардаан кэбиһэллэр. Чоппууска тахсан иһэр уруһуйдаабыттар. Олор бастаан бу маннык сымыыт уруһуйдаабыттар, аҥардаабыттар, онтон бу тахсан дии кэлбитин уруһуйдаабыттар сөп. Холобура, оннук уруһуйдатыахха сөп. Өссө интэриэһинэй баҕайы эмиэ биир бу халгыыта баар сөп. Хоппоппут. Ха маннык эмиэ фигура уруһуйдатыахха сөп. Биэрэбит. Уонна кини эмиэ маны халгы уруһуйдуур. Хеп уруһуйдуур. Ол уруһуйдаатаҕына эмиэ киһи үөйбэтэх-ахтыбатах уруһуйун мантан оҥорон таһаардаҕына, ол аата оҕо дьоҕура эмиэ сөптөөхтүк сайдар диэн сөп. Бу баллар бу Торренс методикаттан мин саамай кыракый чааһын эрэ ыллым. Кини тыаһа олус уһун. Сөп? Ол аата оҕо сөбүлүүр дьарыгын баһарыахтарын наада дии. Холобура күүскүнэн хайабаккын була. Эн манна киирэҕин, манна бараҕын диэн кини кини баҕатын эмиэ учуоттугун була батта дии. Хаамай саамай үчүгэй диагностика кэтээн көрүөҕүн. Холобура кыра эрдэҕиттэн кэтээн көрөҕүн уонна ханнык дьарыгынан дьарыктаннаҕына бу оҕо ордук үөрэрий, көтөрүй уонна дьэ ол өттүн сайыннаран киирэн барыахха. Ол аата условия тэрийээһин буллаа дии. Дьиэҕэ условия тэрийээһин, оскуолаҕа условия тэрийээһин, эбии куруһуокка ырытнарааһын оннук курдук. Олор биһити бу үөрэҕинэн хас даҕаны түһүмэхтээх үөрэҕи бара сылдьыбыппыт Москва куоракка. Онно Москваҕа хас даҕаны оскуолаларга сылдьыбыппыт, гимназияларга хэп. Холобура интеллектуал школа, Станкин, 1505 гимназия эҥин. Онно сылдьан көрдөхпүтүнэ, мин интэриэһинэй баай биир моменты кэпсиибин да. Кэпсэ. Онно холобура мин оттон ону көрөн баран киһи холобура биһи сахабыт сиригэр даҕаны үөрэхпит олус үчүгэйдик бара турар эбит диэн үөрэхтээһин үрдүктүк бара турар эбит дии саныыбын. Уонна холобура уруокка киирдибит ол интеллектуал школаҕа арай холобура туохпут учууталбыт хуох да хуох бириэмэбит буолла уруок хаҕаланна учуутал хуох онтукайбыт учууталбыт уже уруокка баар эбит уонна учууталлара холобура 11-12 оҕоҕо 5-6 учуутал баар эбит ону хас биирдии оҕоҕо кини олорор уонна бу оҕо билбэтэҕин барытын олорон эрэн биирдии оҕонон наһаа үчүгэйдик быһааран ырытан быһааран биэрэр. Аха, дьэ бу биһиэхэ бүгүн Светлана Кентьевна Павлова уйулҕа үөрэтээччи биһиэхэ кэлэн дьэ бучуй баайдык тыа оҥотторон аха көрдөрдө. Аха, төрөппүттэр тоһомукка буолуо диэн эрэнэбит. Махтал. Улахан махтал. Дьэрэ биэрибит салҕанан баран иһэр ол курдук Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын артыыһа Сарыал Афанасьевта бары бэркэ билэр буолуохтаахпыт. Дьэ бу эттилэр дьи холобура төрөппүт бастакы олугу уурар диэн. Оннук. Онон дьэ билигин кини ийэтэ Евдокия Гаврильевна Афанасьева биһиэхэ быһа сибээскэ таххар. Дьэрэ оҕотун хайдах бу салайбытый, дьоҕурун хайдах быһаарбытый, онно бу сайыннарбытый, ону билиэхэ билин. Евдокия Гаврильевна дорообо истэҕин. Истэбин. Аха. Үтүө астынан. Евдокия бу сарыалы эһиги дьиэ кэргэн дьэ талаанын хайдах таба көрбүккүтүй дьэ ол туһунан сүбэҕин Отон сарыал оттон үтүө асарданан барыгытыгар уонна сарыал оттон оҕо эрдэҕиттэн музыканы истэрин телевизорга передача буоларын иһин дьэ үҥкүү передачата буоларын олус сэҥээрэн истэрэ көрөр этэ. Онуттан ити этэллэрин курдук оҕону кыра эрдэҕиттэн оттон маннык кэтээн көрдөххө иһин оҕо туохха сыһыаннааҕа көстөр. Кыра эрдэҕиттэн оннотон оҕону кырдьык ити этэллэрин курдук наһаа маннык сыҥалаабакка бэйэтин баҕатынан оҕо тугу ордук сөбүлээн дьарыктанарын холобур ити Сарыал үҥкүүлүүрүн кыра эрдэҕиттэн сөбүлүүр этэ. Көстөр өтө көстөр этэ үҥкүүлүүрүн. Онуттан хайда эрэ мин санаабар айылҕаттан син бэйэтэ бэрдэриилээх быһыылаах. Онтон буоллаҕына ити Сарыал игирэлээх игирэ аҥара Ньургун диэн ол кини буоллаҕына кыра эрдэҕиттэн то спордунан спорка ордук дьаныһан туран дьарыктанар этэ. Кини буоллаҕына онон хайдах эрэ иккиэн тус-туспа туохтаахтар этэ. Атын атыннар. Айылҕалаахтар этэ. Аха атын атыттар. Аха Ньургун оттон син элбэх ситиһиилэрдээх кандидат мастера спорта деген тустууга им буолбута. Онтон тустар этэ дии. Игирэтин аҥара. Вот, игирэтин аҥара. Онтон сарыал буоллаҕына это бу биһиги куоракка ити оҕолорбутун Хаҥалас улууһугар олорбуппут Уулаахаҥҥа. Онутон бу нэһилиэктэн куоракка көһөн киирбит сыалбыт-сорукпут диэн оттон оҕолорбутун үөрэттэрээри. Аһа. Уонна оттон кинилэри уолаттарбыт инникилэрин көрөн кинилэри сайыннараары дьоҕурдара салгыы сайдарыгар күүс-көмө, өйөбүл буолаары киирбиппит. Аһа, бу маннык көһөн киирбиппит куоракка. Онон мин санаабар оҕоҕо болҕомтолоохтук сыһыаннаһыахха, дьоҕурун эрдэттэн көрүөххэ сөп эбит дии саныыбын. Аһа. Билиҥҥи үйэҕэ оттон олус элбэх ити оҕолорго сыһыаннаах элбэх маннык туохтар бааллар, дьарыктар бааллар. Ол дьарыктарга оттон оҕону үчүгдүк билигин оттон төрөппүттэр көрөннөр үчүгдүк сайыннардахтарына мин санаабар оттон оҕо кыра эрдэҕиттэн кэтэнэн көрбүт буоллаҕына оттон бу дьарыгынан тугу ордук сөбүлээн сылдьарыттан оттон киһи туохтун оҕону сайыннарыан сөп дии саныыбын. Уонна оттон биһиги оттон оҕолорбут оттон билигин оттон син бэйэлэрин сөптөөх туохтарынан талан ылбыт дьарыктарынан ото үлэлии-хамныы сылдьалларыттан отон сүрдээҕин, конечно, төрөппүттэр быһыытынан үөрэбит. Оннотон киэн туттабыт. Оннотон онон дьоллонор буоллахпыт дьэ. Евдокия Гаврильевна, оттон эн ааҕар бу талаан диэн айылҕаттан бэриллэр дуу, эбэтэр бу төрөппүт холобура оҕо дьоҕурун быһааран, халгыы хайыннаран холобура хайа хайа талаан табыллар дуу барда? Туох дьаһаныгыный? Оттон мин санаабар буоллаҕына айылҕаттан бэрдэрии айылҕаттан хайаан даҕаны генетически баар быһыылаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына оттон бу мин кэргэним дьонноро ти аҕатын өттүнэн үксүлэрэ музыкаҕа сүрдээх сыһыаннаахтар. Аха, бииргэ төрөөбүттэрэ игин, уонна двоюроднайдара игин бары музыкаҕа сүрдээх ити арфаҕа да дьарыктанар биир кыыстара двоюродная бииргэһэ буоллаҕына виртуозы Якутии скрипкаҕа оонньуур. Ону те уопсайынан музыкаҕа сүрдээх сыһыаннаахтар. Онон мин санаабар айылҕаттан бэрдэрии быһыылаах дии саныыбын. Онутун, конечно, төрөппүт быһыытынан эрдэ көрөн игин күүс-көмө буолан оҕоҕо туохтуохха наада сүбэ-ама биэрэн игин көмөлөһөн сөбүлүүрүн оттон көмө буолуохха наада. Сөп. Сөп, махтал. Аха. Дэ, Евдокия Гаврильевна махтал бу биһиэхэ биэриибитигэр аха чөйдүк бөдө сарыала хайда ииппиккин, аха кини талаанын арыйарыгар оттон эһиги дьиэ кэргэн олук курдаххытчы. Онон эһиэхэ өссө оҕолорун, сиэннэрин туохтарынан диэн боларый? Дьоллуу турдуннар эйигин диэн баҕарабыт. Ситиһиилэринэн. Махтал. Сөп ити эппитин көрдүк дии. Холобура 98 бырыһыан диэтэ дии. 98 бырыһыан оҕо дьоҕурдаах, туора аналлаах кэлэр манна. Ону ону буллаан төрөппүт төрөппүт буллаҕына таайыахтаах дии. Холобура кэтээн көрөн кэтээн көрөн быһаарыахтаах туохха дьоҕурдааҕын уонна эттилэр дии. Холобура оҕо баҕа санаатын учуоттуохха наада дии. Ол этэн холобура ол онно босхо туох секция баар үһү, онно дьарык баар үһү, күүскүнэн онно бар диэн бараҥын хайабаккын. Оннук киһи оҕо дьоҕурун сайыннарбаккын. Ол этэн кини тугу хөбүлүүрүн быһаарыахха наада бастаан диэтилэр дии. Онон онон буллаана Төрөппүт таба көрөн билиэхтээх. Төрөппүттэн улахан тутулуктаах барда. Тутулуктаах. Төрөппүт оруола улахан диэн быһаарда. Аны билигин биһиэхэ Ньурба улууһун Антоновкатыттан икки гречан кыргыттар Күннэй Саяна Егоровтар бу Антон Инстаграм страницабытыгар биһиги куруук көрө сылдьар буоллахпытчы. Арай маннык арыйбыппар үчүгэй икки гречан кыргыттар арай страницаларын арыйдым. Арай көрөбүн де иккиэн үҥкүлүүллэр, ыллыыллар, олох били сааппаттар игин хөп. Ону дьэ кинилэри булан ыллыбыт, онно дьэ билигин кинилэр биһиэхэ быһа эфирга тахсаллар. Дьэрэм. Дьэрэм. Дорооболорун. Дорооболорун. Үтүө сарсыарданнан. Дьэрэ, ийэлэрэ Дина Дойдукова, аҕалара Сергей Егоров, уонна кырачаан кыргыттар Күннэй Саяна уонна кырачаан кыыспыт кимий? Күнчээнэ. Күнчээнэ. Биэс оҕолооххут. Аха. Наһаа үчүгэй. Икки кырачаана детсакка. Детсакка бардара. Аха. Күнчээнэ уонна Саян. Аха. Дьэрэ бастаан көрөөччүлэрбит биһиэхэ видеоларын ыыппыттара, ону көрөн аһарыаҕын эрэ. Алаһым бырасты, күнүйэм бырасты. Көрдүбүтти? Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Чэрэ Диналаах Сергейгэ быйытыахпын баҕарабын. Аха, дьэ бу оҕону иитиигэ, бу кыргыттар кырдьык наһаа да маннык ыллаан, үҥкүүлээн дии. Уонна хайдах эрэ бу хэрэйдэртэн көстөр дии, холобура, дьоллоохтор дии кинилэр бу дьарыктаналларын хөбүлүүллэр эбит. Ини хайдах эһиги баһардыгыты эмиэ ити инни курдук бу иннинээҕи ити уйулҕаны үөрэтээччи эппитин курдук кэтээн көрдүгүт дуу хайдах баһардыгыты бу үҥкүүнү ырыаны таптыылларын? Ото бу хайа нэй кыраларыттан асырыта хатаан Негайын күлэн, ол таба көрөммүн хөбүлүүллэр эбит, хэҥээрэллэр эбит диэммин ырыаҕа бастаан уһуйбутум. Дьиэҕэ эттиллэн, хас үс саастарыттан ыанаата ханаллаабыттара. Хөбүлээн онтон астыммыттарын, харахтарын харахтарыгар үөрбүттэрин көрөммүн, дьаһайыннарыахха сөп эбит диэммин билиҥҥэ да ыллыһыччаллар. Уонна бу быйыл хаастан TikTok диэни сэҥээрэммит ити үҥкүүлэрин түптэн үөрэнэллэр. Бу аныгы оҕо быһыытынан бу ити Ил Дархаммыт этэринии били интернет үйэтэ диэн онон оҕо тэҥҥэ хайдарыгар телефоннары наһаа хааччыйбаппын били хайбаппын боппоппун оҕолор Эр кэмнэригэр игэн үс икки чаас көҥүллүүбүт. Ата күн хутту биэрбэппин эмиэ. Оттон туох буолаллар дии хорох оҕолор холор мин оҕолорум да бу хайдах эрэ дьиэҕэ бэйэбит иккардытыгар ылыыллар, үҥкүлүүллэр, онтон дьон кэллэҕинэ хайдах кыбыстан хаалаллар, арыллыбаттар, дьэ симик пай буолаллар. Ону хайдах бу уйулҕатын сайыннары хаһабый оҕо кини? Кыбыстыбат буоларга аһаҕас буолар. Эһиги дьоҥҥо дьон били үөрэри настроениетын көтөҕө бараҕыт диэн үөрэтэбин. Эһигитин көрөннөр дьоннор үөрүөхтээхтэр диэн. Оччоҕуна эһиги ол үөрбүттэрин көрүн эһиги үөрэҕит диэн үөрэтэбин. Аха. Дьэрэ, күн күн өйдөөх Саяна. Аха, дьэрэ, эһиги хас кылааска үөрэнэҕитий, хас саастааххытый, бэйэҕит тускутунан кэпсээн эрэ уонна сөбүлүүр дьарыккытын. Күннэй. Төрдүс кылааска үөрэнэбит уонна тоҕус саастаахпыт. Үҥкүүлүүрбүтүн наһаа сөбүлүүбүт, үҥкүүбүтүн сайыннарыахпытын наһаа баҕарабыт. Тэтим үҥкүүлэри уонна үҥкүүлүүбүт. Тэтимнээх үҥкүүлэри. Аһа. Уонна там короче Видеоҕа уһулларгытын Биһиги видеоҕа уһулларарбытын сөбүлүүбүт. Хорооҕор ийэбит устар, хорооҕор бэйэбит штативынан көмөлөһүннэрэн бэйэбит устабыт. Ээ. Наһаа молодецтар гитти. Уонна уһуллар уһулуннардахпытына уонна маамаҕа ээ ийэбитигэр көрдөрөбүт, онтон биирдэ ыытабыт Хэп, хэп. Онтон дьэ бу Сергей ыал аҕатайан тугу сүбэлиэҥ этэй төрөппүттэргэ? Онтон активнай олоҕум аамай итинник көхтөөхтүк кытталларын ол курдук кылгастык. Инстаграммытын хатылыаххыт дуо? Холобура, элбэх киһи эҥээрбит буолуохтаах бу кыргыттары ханна көрүөхтэрин сөбүй? Инстаграмҥа Саяна Егорова уон диэн, уон уон уонна Күннэ Егорова уон диэҥҥэ иккиэн тус-туспа страницалаахтар. Ээ, хас биирдилэригэр тус-туспа дии. Онон күндү көрөөччүлэр, бу Саяналаах Күннэй инстаграмнары киирэҥҥит кинилэр үҥкүүлэрин, ырыаларын, тойуктарын көрүөххүтүн, лайк баттыаххытын сөп. Аха, күннэйдээх Саяна уонна маннык ыйытыахпытын баҕарабыт. Холобура бу эһиги бастаан видеоҕа уһуларгытар бэйэҕит телефону көннөрү ууран баран устан киирэн барбыккыт эбэтэр эһиэхэ ийэҕит аҕаҕыт көмөлөспүтэ дуу? Отто бастаан ийэбит көмөлөспүтэ. Устарбытыгар. Онтон дьэ бэйэбит устан киирэн барбыппыт диибит. Онтон ити таҥастаргыт тиин олох уларыйа сылдьаллар дьи көстүүмнэргит тигин ийэҕит тигэр. Отто аха хороҕор атылаһабыт. Эй, хэп хэп. Дьэ махтал. Махтал Егоровтар дьиэ кэргэттэригэр. Биһи билигин Ньурбаҕа холбоно сырыттыбыт, оннуттан бу эдэркээн Күннэй уонна Саяна Егоровалар дьэ кэпсэттибит, дьиэ кэргэн кэпсэттибит, билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт, ханна да ыраатыман. О, наада билигин суруйуом мин. Муруйуом билигин. Туохтар бааллар да? Мааннар бааллар да? Ох, билигин рюкзагы таһарабыта. А? Ага, бааллар да скайпка? Ээ, опростаах этибитчи. Опроһу ылабыт да билин ычча. А? Опрос про талант. А, что не надо? Блин, стабальник, Хорошо. Ага, сейчас бы манна түрген байды уруһуйдуом. Онтон дьэ седалищаны көтөрүм. Ага, хайан халлыбыт, тормостаалбыт. Хаттары тары кустарбытын берин Батта, чан нет вопрос. Ау. Очо таһаарабыт рюкзагы билигин. Таһааран кээһиэххэ. Аха, таһаарабыт. Таһаарыҥ аха. Билин рюкзак очоҕо. 43 Чэрэ? Ага. Күндү көрөөччүлэргэ биһиги бүгүн биэриини көрөҕө. Дьэ биэриибит салҕыы баран иһэр. Ол курдук Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай циркатыттан биһиги биири идэлээхпит Айта Константинова тахсар. Айта, Күндү көрөөччүлэрбит билигин холбонуохпутугар дылыттан талаан туһунан кэпсэтэ түһүөҕүн дии. Талаан дьэ хайдах талаан эн холобура талааннаах киһибин дэнэҕин да? Суох, мин талааннаах киһибин дэммэппин. Тоҕо диэтэр туох буоллаҕа дии. Талаан диэн этилэр дии, айылҕаттан бэриллэр диэтилэр. Ону баҕар оттон туох анал диэн баар буолуо дии. Холобура мин бэйэм аналбын булдум дьаһаныбын. Холобура журналист аналлаах дии. Ол онтон оннук талааннаахпын дьаһанаахпын. Ким биир барыта туохта үлэттэн кэлэр. Хас биирдии киһи холобура талааннаахпын диэн баран манна кыттаҕына син биир хайдыа буолар. Күн аайы хайдыаххын наада, күн аайы туора хаҥаны билиэххин наада. Оннук хас биирдии киһи эттэтилэр дии. 98% киһи талааннаах, ону дьоҕурдаах, онтугун хайы хайыннарын наада. Чэрэ Куляны айтабыт холбонно. Ярэ хибээспит кэннэ. Алло, Айта. Айта. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биэрии тон сэҥээрэ көрө олорор биһиги күндү көрөөччүлэрбит Евгения Николай, мен бу дьэ бүгүн бу сарсыарда Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха Республикатын саамай атын хотугу сиргэтиттэн тахса турабын. Мин аттыбар билигин Василий Федоров бар. Василий бу саха сиргэтин акробата. Үтүө күнүнэн. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Дьэ бутун талаан диэбиккэ дылы хас биирдии киһи талааннаах. Ол гынан баран таба көрөн, таба көрөн сайыннарыы бириэмэтигэр сөпкө эйигин аҕалбыттара буолуо. Ол иһин эн оттон бу бэйэҥ олоҕуҥ устата акробат буолаҥын билигин олоххун ситимниин дьаҕан. Хайдах кэлбиккиний циркэҕэ? Так, мин диини кыра эрдэхпиттэн циркаҕа барбын. Ону 2010 сыллаахха Китайга Китайга кастинг буолбута. Аны кастинг буолбутугар хаста кастинг буолбута. Аны миин ылбыттара. Хас оҕолору. Онтон бу 2019 сыллаахха былырыын бүтэрэн кэлбиппит. Ото холобура игин дьи кастиҥҥа кэллиҥ дьонуҥ аҕалалар. Аха. Спорт эйгэтигэр бу хамсаныыга эмсэниигэ хамсаныыга эмсэниигэ сыһыаннаах буллаан дии. Ол иһин эйин таба көрөндөр талбыттар. Аха, кыра дьахтан диинэ мин бэйэм кыратык туох оҕостум. Ытыы оҕосун диэхэ. Сымса оҕос, аха. Аны икки турар ити дьоннорум көрөндөр сыырка ытаспыттара. Дьэ бүгүн күммүт дьылбыт даҕаны хайдах эрэ Кытайга маннык туманнаах, боруолаах буолааччы дьабат да хайда эрэ эн бу Кытайга үөрэммиккин ханаан кэлиэххэ хайдах этэй? А, Китайга бастаан бастыы Кытайга, конечно, ыарахан буолла дии. Бастыгы үс сыл ыарахан оҕос. Оттон постепенно үөрэнэн иһэн. Онтон ону постепенно үөрэнэн иһэн. Хасса да алтаттан дьарыктанабыт. Сүүрэн хаалыыбыт, ыстаҥалыыбыт. Антын киһэ тоҕус кыллы. Киһи таҕыскыл дьарыктанабыт. Оннук курдук. Онто холобура талааннаах киһи хайдах буолуохтааҕый эн санааҕар? Сенен хайдах дии саныгыный бэйэҥ? Мин санаабар то айылҕаттан талааннаах киһи саныыбын. Таба көрүннэр. Таба көрүннэр хайны санаада. Вот. Онтон режимиҥ игин хайдах буолуохтааҕый холобура эһиги билигин иһин биир спортсменнар гытта тэҥнэһэн тэҥник сылдьар буолуохтаах буоллаххытчы. Режимҥит игин хайдаҕый? Та режиммит чүй, аха. Аха, аха, туохпутун, веспутун иин барытын көрө сылдьыахтаахпыт. Вот. Ото бу холобура биллэр причинэнэн пандемия кэмигэр отон оҕолор бу сайын каникулларыгар циркэ үтүөтүн, кэрэтин көрбөтүлэр. Хомойуох иһин, инникитин эһиги тугу былаанныһыдьаҕытый? А так, инникитигэр туох хаҥа туохтары турар дьыппалаах, туох нөмердэрэ ин араас нөмердэри оннук маннык Жарык билигин репетиция буола турар. Аха, билигин репетиция буола турар. Бэҕэһээҥҥиттэн хаҥалаабыппыт. Эллэрээҥҥиттэн бэҕэһээҥҥиттэн хаҥалаабыппыт дьарыктанан. Вот. Отут миэхэ холобура бу көрөөччүлэргэ бэйэҥ аҕыйах трюк көрдөрөн биһини сөхтөрүөҥ дуо? Баһаалыста. Аҕыйах трюк көрдөрүөхпүт. Чэрэ Василий Федоров билигин акробат диэн отон киһи хас биирдии киһи бэйэтэ буолбат. Манна отон сылларынан дьарык уонна элбэх бириэмэ наада Влади. Олус оһуобай диэтэхпинэ Ити сальто дии төһө үөрэнэрий А, сальто да. Онто үөрэнэххэ начаас буолла. Аха. Техниката эн хайдаҕай? Техниката таһын ыарахан оҕос аха. Вот, онто биһи кыратык постепенно үөрэнэн иһээн уже привыкайдаалаан. Онно Төрүттэ оннук курдук. Ол өссө ханнык Элиэ турааһын наһаа Элиэ туруохпун сөп да. Көрдөрөҕүн да? Көрдөрөҕүн да эмиэ кыратык. Аһаа, чэрэ. Вау! Уу! Дьэ, бу талаан диэн бу ыһытар эбит, Василий. Эн бу холобура талааннарын сайыннарыан баҕарар оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэй? Мин сөбүлүөм этэ, сөбүлүөм этэ ситиһиилэри уонна дьарыктанан иһин диэххэ. Эһи булааты хас хас поколение буола Эһи булааты хас поколение буолаҕытый? Биһи үһүс поколение буолабыт. Вот. Былырыын бүтэрэн кэлбит. Үһүс поколение. Аха, онно вот бүттэ. Билигин үлэһиттэр төһө элбэхтэрий циркаҕа? Билигин да 200-тэн ин дахалар быһа. Уонна хас сыл буола-буола билиги бун сүүмэрдээһин буоларый? Сүүмэрдээһин да. Та бу хайын диини э эһиил кастинг буолар буолуо эмиэ төрдүс поколение гина. Вот. Онно кэлээрин төрдүс поколение. Уонна холобура бу оҕолору Уонна холобура оҕолору хайдах сүүмэрдээһин кэлэр оҕолорго эн тугу баҕарыаҥ этэй? Туох ситиһиилэри, это главное ситиһиилэри уонна талаан баар буолуон наада. Онно туох үчүгэйдик дьарыктанан, дьарыктанан иһин айаан. Онтон акробаттар таһынан бу ханнык көрүҥнэр бааллар өссө циркэҕэ? А, циркая. Воздушный кровать бар. Тимин холобура воздушный кроваппын. Силовой диэн бар. Төбөтө акробатика диэн бар. Онно жонглирование. Та элбэх бар. Элбэх нөмердер баалар дине. Ол эмиэ да талаан биир көрүҥэ буоллаа дии. Холобур үөһэттэн куттаныы, куттамат буолуу эмиэ биир сүрүн качествоны сайыннарыы буолар буоллаа дии. Аха, ону курдук. Эн ол эбэтэр үөһэттэн куттамаккын. Ах, куттамаппын. Ону хайдах дьарыктаабыккыный? А то уже хаста хылыбы медертиннаам ди үөрэнэ аллаам ди. Бастаан, конечно, куттан куттан куттанар этим. Антон же постепенно еще бал куттама болду. Сэ Василий баһасыр да биһиэхэ кэлэҥин бэйэҥ түрүктэргин көрдөрбүккэр, сөхтөрбүккэр эйиэхэ махтал. Өссө даҕаны Никитин бу сиргэ түргэн соҕустук үлэҕэ киирэригэр баҕарабыт. Ити курдук ото Николай Евгений эһиэхэ тылы биэрэбин, мен мантан иһитиннэриим бүтэр. Айтаҕа махтанабыт. Ити курдук биһиэхэ циркаттан Айта Константинова холбонно, онтон цирка үлэһитин кытта манна аһаҕас бииргэ таҕыста, ону көрдүбүт хайдах курдук тугу хатыылларын. Ото уопсайынан бу сахалар итинникке дьоҕурдаах эбиппит. Тоҕо диэтэр бу урут хаан эрэ өйдүүгүн кытайдар кытай кытайга баран үөрэнэллэр. Ити кып-кыра оҕолору бар кытайга бараннар үөрэнэннэр манна кэлэн көрдөрөллөр этэ. Хайдах курдук хатыы буолаллар. Ол биһиги айылҕабыт онно туохтаах чугас буоллаабат да. Ити араас сальтолары туохтарга ити циркаҕа чугас оҕус. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит дьонтон салгыы баран иһэбит. Ол курдук үөрэх уонна наука министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэринэн да быйылгы дьылга барыта республика үрдүнэн 32 оҕо биир кэлин экзамени 100 балга хоруйбуттар эбит. Хэп, ону холобура маннык көрүөххэ нучча тылыгар сеп. Русский язык диэххэ дии. Русский язык 2019 сылга 19 сылга аҕыс оҕо хоруйбут буллаҕына быйылгы 2000 хүрбэ сылга нучча тылыгар хүрбэ биир оҕо хоруйбут. 100 балга. Онтон онтон таһынан литератураҕа, холобура да, литература уруогар икки оҕо хоруйбут эбит. Былырыын. Бу былырыын. Онтон быйыл, аха, быйыл биэс оҕо. Ону таһынан оҕолорбут географияҕа, информатикаҕа, химияҕа, физикаҕа, математикаҕа сүүстүү балга суруйбуттар. Дьэ ол курдук билигин биһиги бу бүгүн биэриибитигэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын устудьуона Татьяна Седалищева эмиэ 100 балга суруйбут. Дьэ кини сүбэтин истиэҕин. Билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иккис курсун устудьуонкатабын. Хайдах 100 баал ылбытын диир буоллаххытына, мин бэйэм ахсыс кылаастан 11-скэ диэри олимпиадаҕа кыттан, элбэх кинигэни ааҕан, саха тылым баччааҥҥа диэри илдьэ сылдьабын. Ол иһин экзамен туттарар оҕолорго этиэм этэ кинигэни үчүгэйдик ааҕын уонна эбии туох баар диэн кинигэ Мария Ивановна Чиркоева кинигэтэ 100 сүрбэ варианнаах кинигэ бар ол онно хас биирдии варианын үчүгэйдик көрөн ааҕын хаста да оҥорун диэхпин баҕарабын. Дьэ ити курдук Татьяна Седалищева бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын устудьуона кини сүбэтэ дьэ кинигэни дэлби ааҕын диэтэ дии. Хаама эпкэтэр. Билигин тон кинигэни ааҕар киһи лаппачча этэ. Бары бары бир интернети хасыһабыт ди, сонуннары барытын билэбит ди, YouTube көрөллөр ди. Кинигэни кыдьык эти ааҕар киһи эти опрос көрдөрөрүнэн аҕайаата. Олох аҕайаата, онон буланы элбэхтик кинигэни ааҕар дьоннор кырдьык хайдаллар. Элбэҕи билэллэр. Онтон ааҕар ити 100 балга туттарар диэн талаан дуу эбэтэр туох дуу холобура үлэ күннээҕи үлэ дуу күн аайы маннык кинигэ ааҕан кинигэ ааҕан бэйэҕин хайыннары хайап дуу. Онтон мин санаабар бу 100 балга суруйуу диэн бу олус элбэх үлэттэн тахсар буоллаҕа дии. Күн аайы оҕо дьарыктанар да 100 балга бу туттаран дьэ үөрэххэ холобура киирэригэр дии үлэттэн тахсар дии саныыбын мин. Элбэх үлэттэн. Онтон билигин элбэх кинигэни аахтаххына туттаран этэ да. Оо, дьаһаарбах. Мин ханыахпар ити эмиэ иннэ талаан эмиэ баар буолуохтаах диэн. Оҕо барта холобура кылаас сүрбэ түөт оҕото 100% Оннук оннук туттарар диэн эмиэ үлэһэбин тоҕо диэтэр мин математикаҕа ырыттык ааҕаатым. Раста үөр болҕойон истэ хатыыртым оны олох ылымматаҕым математиканы. Дьэ, онтон булаана ти ньучча тылын, хака тылын олох чэпчэкитик бэриллэр. Ону билетеллер дьиббаҕа баар эрээри кыах суох. Оннук эмиэ баар булан сөп дии. Ол иһин айылҕаттан хин бир туора бэриллиэхтээх. Оннук. Дьаны билигин биһиэхэ Билим дьоҕус академиятын ректора Василий Климович Павлов уонна бу Туймаада үөрэнээччилэргэр норуоттар иккардынааҕы Туймаада олимпиада диэн бар дьи. Онно физикаҕа хас да төгүллээх призер билигин сахалартан бастакы бастакы Кореятааҕы технологическай институтка үөрэнэ сылдьар Артем Васильев биһиэхэ быһа сибээскэ тахсаллар. Дорооболорун. Василий Климович, биһиэхэ билигин эмиэ холбонор Артем Васильев бары биир тэҥинэн холбонуоҕун. Алло. Артем. Аха. Тере. Алло. Аха. Артеммутун көрбөппүт. Аха. Тере Василий Климович дьэ бу биһи бүгүҥҥү темабыт талаан туһунан. Аха, дьэрэ бу манна талаан этиэхпин баар простойдук туох диэн баар биһигити одаренность диибит уонна талаан диэн. Одаренность диэн айылҕаттан биһиэхэ кэлэр. Дьоннорбутуттан генетика быһыытынан. Онтон талаан диэни буоллаҕына биһиги хаһан маара туһанабыт талааны хайыннарар диэн. Ол аата бу одаренностаах киһи холур хайдан элбэхтик үлэлээн бэйэтин талаанын хайыннарыан сөп. Ол иһин талаан Бу элбэх үлэттэн таххар биһиги буоллаҕына хайдах хамсыырбыт, динамическайдык хайдарбыт, ол түмүгүн көрдөрө талаан диэн. Инньэ гынан буола биһиги икки тугу бу айы араарабыт, икки туоҕа өйдөбүлү. Киһи одаренный буолуон сөптөн, ол аата айылҕаттан ылбыт бэйэтэ ис иһигэр кыахтаах, онтон буоллаҕына талаана диэн кини үлэлээн таһаарар. Ол курдук тоҕо буоллаҕына хас биирдии киһи атым арааһынай буолуон сөп бу одареннаһын өттүрэ. Ону буоллаҕына биһиги билбэппит дьиҥинэ эттэххэ наука билигин элбэхтик хайда турар уонна биири өйдөөтө. Киһи буоллаҕына бэйэтин одареннаһын хайыннарыан сөп оҕо эрэ хааһыгар. Холобур үс сааһыгар эрэ дылы. Тоҕоннугуй ону быһааран биэрэбин. Киһиэхэ буоллаҕына 86 тан тахха миллиард нервнэй килиэккэлээх. Бу нервнэй килиэккэлэр хайдалларыгар элбэх сигнал наада. Барарын, ону буллаҕына хайдыгар. Ол хайыннаҕына биир туохха квинтиллиоҥҥа дылы тиэһэп. Ол аата тыһыынча миллиардтан тахха элбэх синоптическай хибээс үөскүөн сөп. Оччоҕуна бу киһи ынырык түргэнник ханыыр токкуйдуур буолар. Онтон дьиҥинэ эттэххэ, билигин биһиги үчүгэй баайтык үөрэтэбит, чинчийэбит. Онно билигин улахан дьоннор барыта күүс эрэ миллиард синоптическай хибээстээх буолаллар. Ол аата тыһыынчаннан төгүл аҕыйах дьиҥинэ эттэххэ киһи буоллаҕына оҕо сылдьан 12 сааһыгар баар элбэх синоптическай сибээстэртэн 30 сааһыгар бу манта буоллаҕына дьиҥинэ эттэххэ 200-тэн тахха бырыһыан төгүл кыччыыр. Ол аата тугуй? Киһи буоллаҕына хайдыытыгар 12 ааһыгар бу хаамай буоллаҕына элбэх синоптическэй сибээстээх буолар, онтон буоллаҕына 30 ааһыгар тиийэн кыччаан хаалар оттон. Тоҕо кыччыырый? Тоҕо диэтэххинэ киһи бэйэтин улаханнык хайыннарбат, элбэхтик үлэлээбэт, ол түмүгэр ол буолар. Онтон киһи бэйэтин дьоҕурун хайыннарыан баҕарар буоллаххына, кини үс сааһыгар дылы, сүүрбэтиот ыйыттан 48 ыйыгар дылы оҕо элбэҕи биллэҕинэ, ону буоллаҕына биһиги ааттыыбыт бу түннүк диэн. Ол түннүк кэмигэр буоллаҕына бу хайдыыта үөскүүр. Онтон ол түннүк кэнниттэн, ол аата үс, үс сааһын кэнниттэн оҕо буоллаҕына элбэҕи билэрэ, хайыннарара эмискэччи бөһүтэн хаалар. Чаны үс сааһыгар дылы төрөппүт бу болҕомтотун ууруохтаах дии. Оруолу улахан эбит төрөппүт. Үс сааһыгар. Аамай хүрдээх оруола диэн хүрбэтүө тыйыгар дылы. Бу холобур тылгын хайыннарар буоллах. Оҕо тылынан үчүгэйдик кэпсэтэр, өйдөөх баайтык английскайдыы үөрэнэрин наадатыгар кини 11 ыйыгар дылы элбэх бааны билиэхтээх. Тоҕо диэтэххинэ хас биирдии күн аайы үс сүүс тылы үөрэтиэн ол кэмигэр. Онтон бұл 11 ый кэнниттэн тыл хайдаһынан мөттөөн киирэн барар. Түргэнник ылынар дие, ити кыраһадьан дие. Губка курдук барытын оборон ылар буллаа. Мейити хайдан киирэн барар, мейити хайдаһыныгар. Мейити хайдарыгар элбэх игнал туох наада. Онтон эн ону оҕо диэн биэрбэтиҥ, биэрбэтиҥ даҕаны буоллаҕына бу туга буолла кыччаан хаалар, потенциала оҕо киэнэ. Ол аата одареннаһа кыччыыр. Онто бу аныгы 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 төрөппүттэр үксүгэр булан кыра оҕоҕо ытаабатын, хайаабатын диэн туох биэрэллэр? Телефон биэрэллэр. Бэйэлэрэ эмиэ холобур телефоҥҥа хасыһан баһаталлар дии. Холобур ытаабатын эрэ диэн күнү быһа мультик холбууллар, хайыыллар дии. Оннук олох сыһа була ота. Ол аата тыһыыһа диэн этэбин, тоҕо диэтэххинэ билигин элбэх баҕайы туох үөскээтэ. Бу кыра оҕолор буоллаҕына ыараханнык хаҥараллар, дефект речи диэн ааттыыллар. Тоҕоннугуй тоҕо диэтэххинэ биһи кэпсэппэппит. Былыр оҕолорун бэйэлэрин таһыгар дьоннор илдьэ дьоннор күн аайы кэпсэттэ, кэпсэт хаҥар да хаҥар, хаҥаны биэр да биэр, ол буоллаҕына уох буолла даҕаны оҕо айдыбат. Онтон дьиибэргииллэр тоҕонно хайдыбат диэн. Төгүрүччү буоллаҕына элбэх информация бар, оннук буолбатах киһи буоллаҕына объемнай тылы иһиттэҕинэ биирдэ хайдар кыахтаах. Ол аата эйиҥ таскар олорон арааһынай тыл модуляциятын, звуктар, тыастар модуляцияларын истэн, эн чугаска химиятын даҕаны эйигиттэн туох ыыттаххарына эн бартын билэн оҕо биирдэ хайдыан сөп. Ону кытта барты хибээстиир, мэйитон улахан суперкомпьютер курдук үлэлиир. Аны билигин Артему бу кимтэн Артем Васильевтан кини оҕаһаныттан сыдьанын эргэлбэхтик дьарыгырбы билбит киһи бэйэтэ буллаҕына төрөппүттэрэ улахан олдой чулуу дьоннор онон боллаҕына инженерный буолуо. Дьэрэ Артем. Дьэрэ наһаа баҕарар. Дьэрэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнү иһиллэбин да? Иһиллэҕин. Наһаа үтүө иһиллэҕин. Дьэрэ Артем. Аха. Туох? Дьэрэ Артем, аха, эн бу холобура билигин Корей институтугар самый үчүгэй бу аан дойдуга самый биир бастыҥ институтка үөрэххэ киирбиккинэн эҕэрдэлиибит. Дьэ уонна бу аха бу үөрэххэ киирэргэр дьэн бу Туймаада олимпиадатыгар физика куруут бастакы миэстэлэри ылаҕын дьэ бэлэмнэннэҕин аҕан ди үлэ бөҕөтө бардаҕа ди. Дьэ бу туһунан. Тон бу мин дьигинэ 11 класска киириэхпин иннинэ бу омук сиригэр баран үөрэниэм диэн санаабат этим. Бу онтон былааммар бу туохха ото ханна эмит Россияҕа Москва диэн университеттарыгар киириэхпин баҕарар. Онтон буоллаҕына санаан көрбүтүм бу мин 10 сэттэ эрэ саастаахпын. Отон бу Россия университеттарыгар бу маннык киирэргэр эн маннык улахан элбэх хатаан талбаккын диэбит курдук. 4 сыл холобура биир программаҕа киирдин, ону 4 сылы быһа биир биир хайысхаҕа үөрэн да үөрэн курдук буолаҕын диэ. Онтон буолаҕына бу бу КАИС диэн университет бу ото соҕуруу стилинэн үөрэтэллэрин быһыытынан ол онно быдан элбэх маннык гибкость диэн курдук баар. Ол онно талыаххын сөп, бэйэҥ хайдах хайысханан барыаххын, баҕар кыратык хайа эмит өттүнэн гуманитарнай билимнэри үөрэтиэххин сөп, эбэтэр өссө инженернэй, эбэтэр биология да химия да өттүнэн барытын үөрэтиэххин сөп. Ол иһин мин бу маннык соҕуруу университекка барар тын оннук бэбэр оннук решение ылыммытым диэххэ. Дьэ, хайда бэлэмнэммиккиний? Онтон бу мин бэйэм оскуолабар отун туох диэхэ ити бу Василий Климович эппитин курдук маны киһи сайдарын наадатыгар саамай оту кыра сааһыттан сайдыы барыахтаах диэн онтон мин бу манна булаа бэйэм төрөппүттэрбэр даҕаны учууталларбар даҕаны барыларгар махтаныам этэ бу маннык Отун чиһин эттэххэ наар бу тугу да хаҥаны билбэтэх күнүм бу оскуолаҕа үөрэммит үөрэммитим тухары суох этэ диэххэ сөп. Онтон бу республикатааҕы лицейгэ бу олимпиаданан күүскэ дьарыктаммытым физикаҕа. Ол ол онтуйум олус күүскэ көмөлөспүтэ. Онтон бу 11 класска английскай тылыгар уонна математикаҕа уонна физикаҕа бу международный экзамен туттарбытым. Уонна ол түмүгүнэн киирбитим диэххэ сөп бу университетка. Артем, онтон төрөппүт оруолун эттилэр дии, олус суолталаах диэн төрөппүттэрин эйин кытта төһө маннык дьарыктаналлар этэ кыра дэхэттэн? Мин туох диэн этим, олус күүскэ дьарыктанар этилэр. Отун дын быһааран этилэр. Бу то кыра дэхпинэн аар холобура тугура наар тугу эрэ иитэр этим мин, ону наар миэхэ эппиэттиир этилэр. Наар энциклопедия игин диэки курдук көрөр этим. Көрөрбүн олус сэргиир этим кыра эрдэхпинэ. Оттон уонна төрөппүттэрим холобура музыкаҕа гин музыкальнай оскуолаҕа гин туттарбыттара, музыкаҕа үөрэппиттэрэ. Ол эмиэ мин санаабар күүскэ дьайбыта дии саныыбын. Ханнык отделениеҕа музыкальнайга? Фортепианоҕа. Бу музыкальный колледжка. Чэ, бара өттүнэн эйигин сайыннара хатаабыттар дии, кыра эрдэххиттэн. Аха, оннук диэххэ сөп. Онтон, аха, ити репетиторствоҕа холобура сылдьыбытын ду, бэтэр барта бэйэҥ күүскүнэн дьарыктаммытын ду? Оттон мин репетиторга сылдьыбатаҕым. Тоҕо диэтэххэ, мин оттон оскуола республикатааҕы лицейгэ оскуолаҕа оттон барытын оттон мин туох наадатын барытын билиитин барытын биэрэр диэхэ. Артем, биир ыйытыы. Кинигэни бу кумааҕы кинигэни төһө ааҕаҕыный? Билигин былаан туох ти барыта? Электронный кинигэ бар, аудио кинигэ бар. Аныгы оҕолор үксүн оннук ааҕаллар эбит, истэллэр эбит. Онтон эн быланы маннык тутан олороҥҥун Бу кумааҕы кинигэни ааҕаҕын да төһө төһө ааҕаҕын манна? Оттон мин санаабар бу манна кинигэ ааҕаҥҥыт ааҕан сайдыы бара диэн эппиккит диэн. Ол сөп диэхинэбин гынан баран билигин кэм кыратык уларыйда диэхинэбин ол иһин дьоннор маннык атын информацияҕа көһөн иһэллэр. Мин бэйэм тиһини эттэхпинэ, художественнай литератураны, именно кумааҕы кинигэни улаханнык аахпаппын диэхпин баҕарабын. Оттон бу билигин бу билигин бу мин сааспар саҥаны билиэхпин баҕарар булахпына, мин баҕар ютубка көрөбүн, туох эрэ саҥа интэриэһинэйи көрөбүн. Холобура подкаст диэн билигин эмиэ наһаа үчүгэй формат баар. Маннык радио курдук саҥаран кэпсииллэр манна. Эп, дьэ, махтал эһиэхэ. Элбэҕи биллибит. Онно тэһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Салгытын спорт сонуннартан. Эми быһы тардан кэсиэх тоҕо спорт эми быһаччы табааны кытта хитимнээх. Хитимнээх. Онон буллаана билигин бу бэҕэһээ кэпсэтэ дьыбытым фашистарга кинилэр билигин Московскай областка бааллар Одинцов Одинцово диэн куоракка билигин туох буола турар Россия чемпионата буола турар ол онно биһиги Сахабыт сириттэн олус элбэх оҕо кытта сылдьар ол курдук Айсен Егоров диэн бэҕэһээ билин видеону көрүөхпүт Айсен Егоров диэн алтыс кылаас үөрэнээччитэ Хаҥаластан сылдьар Покровскайтан сылдьар уол Дьэ, аан дойду уон төгүллээх чемпионун кытта бу Андрей Чижов, Алексей Чижов, Алексей Чижов диэн аан дойду уон төгүллээх чемпионун кытта тэбис тэҥ оонньоото. Оннуттан билин көрүөхпүт. Хайдах оонньообутун. Бу оонньуу олорор алтыс класс үөрэнээччитэ бу улахан киһини кытта оонньуу олорор. Аан дойду уон төгүллээх чемпионун кытта. Уонна тэннэспиттэрэ бу. Ким да кими да кыайбатаҕа. Бу улахан ситиһии. Мен алтыс класс оҕото бу маннык курдук таһымҥа оонньуурун саҥа саҥа көрөбүн диэххэ наадалаах. Онон дьэ элбэх киһи сөхпүт этэ. Бу бэҕэһээ бу видео WhatsApp-ынан, Instagram-ынан тарҕаммыт этэ. Ону элбэх баай киһи дьэ сөхпүт этэ. Бу сүүс харахтаах дуобакка бу тэбис тэҥҥэ оонньуу. Ону бу уон төгүллээх аан дойду чемпион, улахан дьоҥҥо аан дойду чемпиона кыайбатах биһи уолбутун. Оҕону, алтыс кылаас үөрэнээччитэ. Онон буллаҕына бу Айсен Егоров өссө даҕаны биһиги тохтообокко халгыы хайдан баран дьэ хайдан баран иһиэ биһиэхэ элбэх үөрүүнү аҕалыа, кыайыыны аҕалыа диэммит эрэнэбит. Оннуттан билигин Россия чемпионата салҕанан бара турар. Онон уолаттарбытыгар, кыргыттарбытыгар ситиһиини баҕарабыт. Аны билигин күндү көрөөччүлэрбит оттон кылгас рекламаҕа тохтуохпут. Аны санатабын аҕыс тоҕус уон түөрт икки сүүс сэттэ уон тоҕус сүүрбэ икки алта уон икки нүмергэ биһиэхэ батсаабынан ыйытыыларгытын, бэйэҕит сүбэлэргитин, дьэ бу талаан диэн эһи хайдах өйдүүргүтүн туһунан санааларгытын ыытын. Эбэтэр 412 98 37 нүмергэ быһа эфиргэ эмиэ эрийэн кэлиэххитин сөп. Билигин аны кылгас рекламаҕа тохтобул. Таблин ким ди? Тутуммут кэлбэтэ да? Кэлбэтэ дии. Бар таһарын кэлбэтэ. Та билигин туох дии кадрдары бэлэмнээһин дии. Карина тиийбит да миэстэтигэр. Опроһу ыытабыт да билигин эбэтэр. Дима, опроһу. Э, ааһан хаалар да. Блин, Джек да? Николай Иванов, да? Ага. А? Таланты Якутии. А? А, бу министр онньуу дии. А? Түөрт игин мүнүүтэ биэрэххэ бу киһиэхэ кулгаһы. Хайы, блин, Каринаҕа биэрэбит да? Аа. көрөөччүлэрбит эһиги бүгүн биэриини көрөҕүт, бүгүҥҥү биһиги темабыт талаан туһунан. Дьэрэ кадрдары бэлэмниир Таланты Якутии диэн бырайыак баар. Дьэ бу бырайыак туһунан биһиэхэ билигин быһа сибээскэ таххыаҕа Саха Өрөспүүбүлүкэтин социальнай коммуникацияҕа уонна ыччат дьыалаларыгар министерствотын сүрүн специалиһа Николай Семенович Иванов. Үтүө күнүнэн! Николай Семенович. Дьэ, Николай Семенович, бу бырайыак туһунан баһалыста биһиэхэ сырдат. Бу улахан кадровый проект хаҕалаар сылдьар «Талант Якутии» диэн. 2009 сылтан деловой игра министр буола турбута биһиэхэ. Ону бу уон сыл иһигэр бу проекпытынан аҕыс тыһыынчаттан тахса эдэр ыччат кытынна. Ону бу быйыл ааппытын уларыттыбыт «Талант Якутии» диэн. Былырыын опция 5000-тан тахса эми кыттааччы баар этэ. Ону бу күммүтүгэр уже мээнэ деловой игра буолбаккабыт улахан кадровый ресурс проекта диэн буолла. Били улахан халайааччылар таһарбакка эрэ үчүгэй талааннаах специалистэри, эдэр ыччаттары буларга диэн аналлаах проект. Бу министр диэн онньуу баара дии, деловой онньуу дии. Очон оннук курдук гынан баран аатын уларытта дии. Оннук курдук, эрээри деловой играбыт быдан туох этэ, били лидерское качествоҕа халайааччыларга аналлаах диэн. Били республикабыт кадровый резервин бөҕүмтэрээри. Оттон быйыл бу халайааччы эрэ буолбакка, медицина өттүнэн, наука өттүнэн туох баар эйгэлэринэн эдэр ыччаттары талааннааҕы булаатыыбыт. Ону бу проекпыт быһа буолуоҕа, заявкабыт бу балаҕан ыйын күрбэһиттэ күнүттэн хааланар. Биир ый буолуо приема. Ону хаста түһүмэхтээх буолуоҕа. Бу ахсынньы ыйга 300 эдэр ыччаты талыахпыт, талааннаах. Ол эдэр ыччаты талан бараммыт үөрэттэриэхпит. Эһиил уон хаамай талааннаах эдэр ыччаты буламмыт үөрэх ыытыахтаахпыт. Николай, бу талааннаах дьону диигиттиэх талааннаах дьону диигиттиэх ону холобура хайдах эһиэхэ туох ирдэбиллэр холобура ирдэнэллэри кыттааччылартан ким баҕарар кыттыан сөп сааһа хаһыгар дылыны ирдэбиллэри Унаҕас саастарыттан төрдүн биэстэригэр дылы студенттар кыттыахтарын хэп эдэр специалистер эдэр халайааччылар кыттыахтарын хэп ону сайтпыт я Таланты Якутии диэн үлэлии турар. Ону информация бүтүннүүтэ онно баар. Министерствобыт сайтпытыгар, Инстаграм страницаларга билигин бу социальнай сеттеринэн улахан информационный үлэ бара турар. Бу иннинэ министр диэн акка элбэх киһи бутуллар этэ дии. Мунахсыйар этэ, холобура, маны кый бу бу оонньууну кыйбыт киһи министр буолар дуу дьоннор бааллар этэ дии. Онтон билигин барыта өйдөнөр буолла дии, Таланты Якутии диэн. Холобура, үчүгэй баҕайы, онон буоллаана уон бастыҥ диэтин да, уон бастыҥ бу үөрэхтэргэ бараллар дии. Үөрэхтэргэ барар кыахтаналлар. Бастыҥ үөрэххэ барыахтара. Былырыын Ханна ханна барыахтарын сөп? Былыр, например, былырыын кыйбыт оҕолор Массачусетскай технологическай университекка барбыт бааллар. Южный Кореяҕа сол билигин улахан университекка эмиэ үөрэммит оҕолор бааллар. Эбэтэр Россия главный вузтарыгар эмиэ барыахтарын сөп баарбыт сирдэригэр. Били именно кырдьык саха сирин сайыннарар баҕа санаалаах оҕолору булаһатыыбыт, эдэр ыччаттары. Ону кинилэр бу баҕа санааларын, талааннарын күүһүрдэн, таһааран саха сирин сайыннарарга диэн Сөп. Николай Семенович, дьэ бу Таланты Якутии бырайыак туһунан иһитиннэриин иһин махтанабыт. Уус Алдан Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгин олохтооҕо Геннадий Оллонов Саха сирин кыылларын үйэлээх буоларын курдук бетон матырыйаалтан араас кыыллары оҥордо. Ол туһунан дьэ билигин сюжеты көрүөхпүт. Бу оҥоһуктары кини 2022 сылга ыытыллыахтаах Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын көрсө түмүктүүр былааннаах. Онон Уус Алданнааҕы коллегабыт ыыппыт материалын көрүөҕүн. Геннадий бары сатабылын үөрүйэҕин киллэрэн туран бастакы үлэтин улууска сэдэх көстүүлээх, сайыҥҥы кэмҥэ төлөһүйэ улааппыт кулааһайын түмүктээн эрэр. Онон манан кырааскатын тупсаран, эбэн-сабан биэрдэҕинэ үлэтин олоччу бүтэрэр. Кыраһыабай кыыл ыраахтан көстүүлээх буоллун диэн дьиҥ кээмэйиттэн улаатыннаран бетон материалтан оҥоһуллубут олус бөҕө оҥоһук. бетон, кумах уонна сиэмэн уонна пластификатор эбэҕин. Уонна аллара бу фундамена щебенкалаах железобетон булай уонна иһэ каркастаах тимир арматура. Арий уверенно туру үрдүгэр баҕар дьоннор ытыннахтарына, оҕолор ытыннахтарына хуллубатын диэн. Материал элбэх барар эбит. Бу көстүүтүттэн чэбиэһин барыһана 60 барыһана да диэххэ барыта туох бара бетон. Кыра иһигэр тухтаах, каркастаах. Онтон кыра көҥдөй сирдээх. Ол көҥдөй иһин полистиролунан толорон биэрбитим. Түү курдук оҥорорго арыый хатан истэҕинэ, ону бириэмэтин табыахын наада. Наһаа хатан хааллаҕына киһи кыайан оҥорбот. Арыый хатан истэҕинэ ити мастерогунан дуу или тугунан уһуктаах, тугунан шпательно Уруйдаан биэрэҕин. Киэҥ тайҕа ытык кыыла хагдаҥ эһэ эмиэ сиргин ситэрэ чугаһаан турар. Кырааскатын түмүктээтэҕинэ кыыллары турар миэстэлэригэр пааркаҕа илдьэллэрэ күүтүллэр. Онон улууспут биир талааннаах маастара оҥорбут үйэлээх үлэлэрин сэргии көрөрбүт чугаһаата. Геннадий Лонов айылҕаттан бэриллибит удьуор уус, аҕаларыттан утумнаан ини-бии үс уол бары маһынан, тимиринэн, атын да матырыйааллартан уһанар дьоҕурдаахтар. Онтон орто уоллара Геннадий бу талаанын чиҥэтэн, Дьокуускайдааҕы художественнай училищеҕа 5 сыл үөрэнэн анал идэни баһылаабыта. Үөрэҕим художник буолаа живопись. Онно буоллаҕына скульптураҕа, ону-маны оҥорооһуҥҥа барытыгар үөрэммитим. Учууталым Людмила Даниловна Слепцова диэн Саха сирин былааҕын автора. Уонна скульптураҕа кини кэргэнэ Захаров Алексей Петрович үөрэппитэ. Онтон бэйэбит эмиэ скульптурбут эмиэ кыратык үөрэтэн ылбыта Бочкарев Василий. Кини Бороҕоҥҥо сыллата Саҥа дьылы көрсө киин болуоссаты киэргэтэр араас эгэлгэ хаар оҥоһуктары оҥорон дьон биһирэбилин ылар. Ол курдук бу сылы көрсө оскуола иннигэр кыыллар аллеялара оҥоһулларыгар Геннадий эмиэ кыттыһан дьон хараҕын үөрдэр кыыллары оҥорон бырааһынньыктааҕы тыыны киэргэппитэ. Ол оҥоһуктара үйэтэ суохтарын сонньуйа көрөр буолан, нэһилиэк дьаһалтата сынньалаҥ пааркатын тупсарыыга этии киллэрбитин ылынан, быйыл сааскыттан үлэтин быыһыгар баҕа санаата олоххо киирэрин саҕалаата. Мантан салҕыы аны тайах, бөрө, онтон да атын Саха сирин маанылаах кыыллара сынньалаҥ пааркатын киэргэтэ кэккэлии туруохтара. Уус Алдаҥҥа баар коллегаларбытыгар махтанабыт. Ити курдук биһиги Геннадий Аллонов скульптураларын көрдүбүт. Онон 2022 сыллаахха дьэ Уус Алдаҥҥа ыытыллар оонньууларга дьэ өссө элбэх оҥоһуктары бэлэхтиигиммит Аны, аны билигин биһиги корреспондемы Карина Семенова худуоһунньуктар дьиэлэриттэн быһа сибээскэ тахсар. Карина? Көрөөччүлэрбит эси төгүл дорооболорун. Мин бу бүгүн худуоһунньуктар дьиэлэригэр кэлэн турабын. Онтон мин аттыбар бу худуоһунньуктар дьиэлэрин сэбиэдиссэйэ Варвара Ильинична Заровняева турар. Онтон бары билэрбит курдук айылҕаттан талааннаах баҕа өттүнэн уруһуйдуур, уруһуйдууларын сөбүлүүр дьоннортон биһиги кэккэбитигэр үгүстэр. Бу маныаха кинилэргэ туһуламмыт олус үчүгэй студия үлэлиир. Ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Бүгүн биһиги мастерской Мария Мищенко арт-холл студиятын туһунан кэпсиэхпитин баҕарбыт. Манна элбэх айылҕаттан талааннаах уруһуйдуохтарын баҕарар бу айар-тутар үлэттэн астыныы, дуоһуйуу, дьол түгэнин хабан ылар дьон кэлэн дьарыктаналлар. Ол эбэтэр холору мин сатаан уруһуйдаабат да буоллахпына, манна кэлэн мин суруттараммын, олох үчүгэйдик уруһуйдуур буолуохпун сөп. Элбэх үгүс дьон куттаналлар бу уруһуйдуулартан уонна бу худуоһунньуктар курдук маннык табыллан оҥоруохпут суоҕа диэннэр. Мин бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын бу ойууһут биһи Национальный художественный музей сотруднига Мария Мищенко талааннаах уһуйааччы диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, ханнык баҕарар ойууһут бу бэйэтин сатабылын, талаанын атын дьоҥҥо кыайан тиэрдибэт буолуон сөп. Кини ол талаана киниэхэ үчүгэйдик баар уонна күүстээх диибин. Ол иһин буоллана бу студияҕа элбэх дьон куруук кэлэн дьарыктаналлар. Үгүс киһи интэриэһиргирэбитти. Дьэ, билигин биирдэстэрин кытта биһиги билсиэхпит. Ол курдук бу эһиги көрөр хартыыналаргыт бу идэтийбэтэх худуоһунньук уруһуйа буолар. Ол курдук Светлана Васильевна Иванованы кытта бүгүн биһиги эмиэ кэпсэтиэ. күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эн хаһааҥҥыттан бу студия дьарыктанаҕыный, төһө ырааттай? Оттон мин олох ити күнү ынырык өйдүүбүн. Муус устар уну күс күнүгэр день космонавтики буолбута. Мин туохха икт точка ру диэн биллэриини көрбүтүм. Туох галерея западного искусства мастер-класс ыытар диэн. Старостин хартыыната балыксыт диэн уонна ол иннигэр биир күнүнэн он үһүскэ этиһэп, ону иннигэр он иккис күнүгэр туох коровин цветы диэн үһэбэккиилэри уруйдуоххутун хөп диэн онжа онно тиийдээҕим димин. Кэлэн мин вообще уруйдуохпун баҕарар ыраатта. 2004 сылга мин ынырыктык ыдьыһыдьыбытым. Операциялаан баран лахкыйан хамсаммат этим отой. Ону миэхэ кыратык дьэ тугу эрэ оҥоруох ну преподаватель университет преподаватель билэбин тугу эрэ гыныахтааххын илиин кыра моториката үлэлиэхтээх диэн. Дьэ ону дьэ мин ылсан дьиэбин киэргэттэтээри олороҕун тугу да гыммаккын ну, парализована практически диэн да олоробун көрөбүн ону истиэнэри көрөбүн наһаа да туохтаһуох дьэ киэргэппит киһи диэн туран дьэ оҕонньорбун киэргэммин көрдөспүтүм краската ыл ону маны диэн дьэ ону маны дьэ краскалаан барбытым ону арай биирдэ биһи таабараспыт кэлэн баран ой детский сад номер пять диэбитэ истиэнэтэ истиэнэтэ барыта уруһуйданан Ол кэнниттэн сыыйа-баайа дьэ үтүөрэн кэлэн иһэн хайда эрэ дьэ тохтообута уруһуйдуурум. Билиҥҥи кэм кэлэн кэм кэлбит быһыылаах мин саныырбынан. Дьэ бириэмэм иллэҥ бириэмэ кэлбитэ, онон хайда эрэ дьэ наһаа уруһуйдуохпун наһаа баҕарабын диэн эмиэ буолла. Дьэ ол кэнниттэн дьэ былырыын былырыын дьэ сыл саҕалытыгар аха ол бэһэкэ мастер-класстарга кириэ хатааттым. Ону арай биирдэ бу кэпсээтим дии ол биллэриини көрөн баран дьэ тиийдим. Уччай баай эдэркээн кыыс турар, олорор турар. Онно кэлбиппэр кинитер, ой, вы у меня одна диир, Мария Мищенко. Вы у меня одна диир, чэһи долгуйуман, олох индивидуальный класс буолар диир. Ону ыллым, кисти ыллым, красканы хайдах манна таһаараллар дии саныыбын. Ону уоскуй диир, уоскуйан баран, маннык ылаҕын, бу арыы буоллаҕа диир, нучалыта масло. Это же масло, надо его класть. Берем масло и кладем диир. Хахалыта хайдах арыыны ылан мастыгын диэн буолбатах. Берем, кладем и кладем. Ол кэнниттэн дьэ арыыны ыла-ыла уурабын да уурабын или масло кладу и кладу диэн. Ол кэнниттэн дьэ кини өссө хайдах диэн туга атына диэн хэп киниттэн туох диэн кинини хайдара кини наһаа деликатнай баҕайы ол уонна хайдара киһини кини кынаттыыр быһалаах биһи манна элбэх баай киһи дьабыт элбэх киһи дьабыт уонна туох диэххэ сөбүй кини дьону барытын хайдара вдохновляет. Ити курдук отун олус элбэх киһи кырдьык угуттанан, ди умсугуйан туран уруһуйдаатын диэн баҕарыахха. Онон биһиги холбонугут түмүктэнэр. Каринаҕа махтанабыт. Салгыы биһиги дьон санаатын истиэххэйин дьэ ыйытыкка киирэбит. Дьон талаан туһунан туох диэн саныыр эбит? Мин санаабар, киһи барыта талааннаах, талаана суох киһи диэн суох дии саныыбын. Холобура, сорох дьоннорго талаан айылҕаттан бэриллэр, сорох дьоннор талааннарын бэйэлэрэ арыйаннар сайыннараллар. Талааннарын арыйбыт, сайыннарбыт дьоннор бу олоххо ситиһиилээх буолаллар дии саныыбын. Талаан диэн киһи төрүөҕүттэн уже любой киһи бэйэтэ талааннаах төрүүр. Онутун таба көрөн бэйэтин сайыннардаҕына оттон талаана тахсар буоллаҕа дии. Бу күн сирин көрбүт киһиэхэ любой киһиэхэ иһин биир талаан баар дии саныыбын. Ону то бэйэлэрэ иһин биир талааны сайыннарар наада, тоҕо диэтэргин иһин биир барыта киһи ама да талааннааҕын иһин мээнэ ол талааннаахпын эрэ дии-дии ол талаанын иһин биир били үөрэҕэ били сайыннарыыта суох кыайан таһаарбат буоллаҕа дии. Талааннаах киһи диэн сахалыы эттэххэ айылҕаттан айдарыылаах туспа ураты киһи. Холобура талааннаах уруһуйдьут, талааннаах спортсмен, талааннаах ырыаһыт отон онтон да атыттары ааттыахха сөп. Хомойуох иһин киһи барыта талааннаах буолбатах. Таах талааннаах киһи ахсаана аҕыйах, Ол оннугар хас биирдии киһи туспа суол дьоҕурдаах буолан төрүүр эбит. Онон талаан диэн айылҕаттан айдарыы. Дьэ ити курдук биһиги дьон санаатын иһиттибит, дьон араас санаалаах эбит дии. Олор ким эрэ айылҕаттан бэриллэр, ким эрэ бэйэн сайыннарыахха сөп диир дии. Онон балана иһими биһиэхэ санааҕытын WhatsApp-ытыгар эбэтэр эрийэн кэлэҥҥит итиэххитин сөп. Бу дьэ WhatsApp киирэр биһиэхэ дорооболоруҥ наһаа астынным күн аайы көтүппэккэ көрө сатыыбын дьиэҕэ уокка сүбэ-ама бөҕө саҥа программалар баар буолбуттара наһаа үчүгэй баҕарабын ситиһиилэрэ өссө үчүгэй биэриилэр баар буоллуннар диэн Томпонтон Александра диэн көрөөччүбүт биһиэхэ суруйбут. Биэриибит дьэ салҕыы баран иһэр ол курдук биһиэхэ билигин быһа сибээскэ Таххар Саха Республикатын ыччат политикатыгар культура туйгуна бары билэр ырыаһыппыт бу соторутааҕыта Миссис Россия 2000 хүрбэ конкурска баран кыттан кэлбит Дарья Лаврова. Дарья, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дарья эйигин эҕэрдэлиибит. Бу улахан конкурска бараҥҥын олус элбэх номинацияҕа, түөрт номинацияҕа баран ситиһиилэммиккинэн уонна билигин Миссис Мира диэҥҥэ бэлэмнэнэ сылдьаҕын. Дьэ, Дарья, бу талаан диэн эн хайдах саныыгыный? Талаан диэн оттон иһин биир айылҕаттан иһин биир киһиэхэ баар, хас биирдии киһиэхэ баар. Ону киһи тэбэ таба тайанан, сайыннаран истэҕинэ буката таххар. Кимиэхэ эрэ просто ким эрэ потенциала кыра оҕус буолар, кимиэнэ ортоку, кимиэнэ үрдүк буолар да. Онуттан баҕар Хороҕор хараазы көрбөттөр ол талааҥҥын. Ону эн бэйэҥ бу кыһанаҥҥын, бэйэҕэр элбэх кылаат оҥороҥҥун, холобура сайыннараҥҥын дьоҥҥор көрдөрөҥҥүн биллэҥҥин дьэ талааҥҥын дьэ бигэргэтэҥҥин дьонун ээ кыдьык кыспыт талааннаах баайбыт дии дииллэрин курдук холору үлэлэһиэххэ наада иһин диир. Ото Дарья, эн былаана ыллыыр дьоҕургун эрдэ хайыннаран бардаҕын дии кыра дэххэ онтон былаана дьэ быйылгыттан аны бу астыыр астыыр. Ох диэтэ. Ээ дьэрэ. Дьэрэ хаһааҥҥыттан? Хүрбэһиттэ хааспарылаабытым. Оччо талааны хойуу тэмиэр иэххэ сөп. Оннук, ол иһин булаан хаһан даҕаны бу дьон дьон эппитин истэн баран ол ээ чыллыыр талааным буоха биттэн баран бэриммэккэ холобура мин үс сүрэхпиттэн оҕо эрдэхпиттэн бэйэм бэйэбэр ыллыыр этим холобура дьиэбэр сылдьан ыллыыр этим маамабыт наар музыка холбуур этэ ол иһин ол өттүттэн холобура мин Сылдьан эрэммин ис-испэр ыллыыртаҕым дии. Баҕа санаам наһаа кыракый улаханнык дьоҥҥо таһаарбат этим. Үҥкүүнэн дьарыктанар буоламмын, чэ, үҥкүүгэ үчүгэйбин диэммин үҥкүүгэ сылдьар этим. Онтон ити Пашалыын билсиһэн бараммыт, Игитигэ билсиһэн бараммыт үс сылы быһа хаһааны хаһаана аһыппыт ырыабын тылларын биэрэммин кини мелодия айан дьэ ыллааммыт дьон бөҕөтүн соһуппуппут. Хайа бу Дашам тыллыыр что ли диэн. Билин сүүрүүк үҥкүүһүт, уонна ырыа диэҥҥэ хайдах сыстыгаһа суох диэн ыллар этэ. Оннуттан дьонум дьонум өттүттэн эмиэ ким даҕаны ыллаабат, ол иһин булаҕына олох соһуйбуттара таатталарым. Уонна бэйэм дьонум. Оннуттан миссис миссис диэҥҥэ холоро мин эмиэ модель да буолбатах этим буллаа дии. Хаһан даҕаны миигин модель курдук конкурска кыттыбыт киһи курдук ким даҕаны хаһан да көрбөтөҕө. Ол иһин маннык күрэххэ барбыппар эмиэ соһуччу этэ. Ол иһин дьоммун соһутарбыттан төрүт бокуойум суох диэбит курдук. Наһаа аны эн Дарья, наһаа үчүгүйдүк астыыгын. Дьэрэ билигин кыра тэттик сүбэ көрөөччүлэрбитигэр бэлэмнээбитин ол туһунан. Бу хасардаттан эһиэхэ специальный тесто уурдум. Московские плюшки тестете. Аха, хайдах оҥоробутуй? Кэпсии кэпсиибин. Бу холобура тестэбэр үүт да бар, үүт уу, сиир арыы, саахар да баар. Бу санан били пекарняҕа оҕо эрдэхпиттэн маамабар көмөлөһө дьоммун астаныллыбыт плюшка буолар. Ону бу ырыаһыт буолан бараммын биирдэ тарбаахытка баран ыалдьыттаабытым. Ол онно кини өссө бу бэйэтин тугун эбэн биэрбитэ. Холобура, мас арыытын кини уган биэрбитэ, саахарыттан, тууһуттан барытын били эбэн, маннык гыныахха наада диэн барытын эбэн сама биэрбитэ. Инньэ гынан тупсарыллыбыт рецебинэн билигин холобура Дарья Дарья Лаврова Бейкери диэн били кыракый пекарнябытыр бу плюшкаларбытын араастаан начинкалаан астыыбыт. Холобура медовай да бар, корицалаах да бар, изюмнаах День России диэн проекка, били бырааһынньыкка анаан проект тэриллибитэ. Вкус, вкус России диэн. Кухня России диэн баар. Ол онно именно бу миин кытта ролик устубуттар, онно эппиттэрэ, о, дьэ сахалыы тоҕо тыыннаах булун наада, экзотическай оҕус. Арай отонноотохпутуна хайдах булуой диэбиттэрэ. Ону мин эксперимеҥҥэ били чугас киһибин быһалах мин чэ давайте попробуем диэн. Инньэ гынан плюшкабыт отонноох анатаххыбыта. Инньэ гынан отонноох плюшкалаахпыт, изюмнаах плюшкалаахпыт, чэ барыта баар диэбит. Аха, уонна дьэ көрөөччүлэргэ эн бу талааннарын арыйа илик дьоҥҥо да, бу орто хаастаах дьоҥ эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Ой, кими да истибэккэ олох сүрэххит тугу этэринэн гынан иһин. Потому что тоҕо диэтэххэ, наһаа элбэх туораттан сүбэлээччи, элбэх паайбылааччы, ону барахсаттар обществоҕа сөп түбэһээрибит, дьэ, оннук эбит, кырдьык оннук гынар сыыһа эбит, маннык гынар куһаҕан эбит, иин дии саныыһыдьабыт. Уонна в итоге ис сүрэхпититтэн дьоло оһох курдук буолан хаалабыт. Ол иһин Улаханнык наадыйбакка ис суруккутун истэҥҥит, арыйарга бэлэм буллаххытына олох арыйары арыйан иһэн диэхпин баҕарабын. Оннуттан талааннаах, ис сүрэхпиттэн талааннаахпын дьиэн Киһи биирдэ олорор буолаа ким эрэ сэргиир. Олох биирдэ олорор олоххутун чаҕылхайдык олорун онно туохтан да толлубакка, төһө да кутталлааҕын иһин куттаммаккаҕыт эрэ, хайдах эрэ күүс булунангыт иннин хоту баран иһэргитигэр эрэ баҕарабын. Аа, үчүгэй Дария дьэ бу көрөөччүлэр бүтэр сүбэн иһин киһи ханаатын хайдары көтөҕөр наһаа үчүгэй. Махтал Дария эйиэхэ. Ситиһиилэри баҕарабыт. Ыллыы бары барарым Күбэтаагар ырыһыт булбут ти. Ол ол ыллабат эбит. Онон дэ хадара тукыдык бартын барган туран тугар гына хумагадым. Талааннарынан кэлин сөптө. Күндү көрөөччүлэр кими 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 да истимэн олора Баҕарар буллаххытына, Баҕарар буллаххытына иннигэр оҥоруохха наада. Аха, баран и. Дьэ онуттан биһиэхэ биэриибит иннигэр Константин Садовников уруһуйдуу кэлбитэ. Отон студиябытыгар аха натюрмортун дьара хаалох наһаа үчүгэй диэ. Күндүк таҕана о үйдүк диэ. Тэһэ сатыргынан диэ. Олох хац хач үөрбүт курдук диэ. Бу харандааһынан уруйдаата. Көрүн эрэ. Бу. Үйдүкчү көдөрүөх халан. Та маны ылыахха. Аха. Студияҕа уруһуйдуур атын болу ди. Долгуйдун да. Көрүөххэ. Дьэ икки час, балтараа час иһигэр уруһуйдаатаҕа дии. Балтараа час иһигэр, онтон бу маннык уруһуй төһө буолар ики холобура төһө час уруһуйдааччыгын Академ рисунок ыллахпытына, опсайынан буллана тас үс күн иһигэр киирихтээх. Эбэтэр биһи бу колледжтар Якутский колледж технологии дизайна киирэригитахтына, биһиэхэ получается вступительный экзамен. Хас үс ту төрт час иһигэр уруһуйдуктааххыт уонна учууталлар көрөллөр. Уонна бу майгынныт диэппэ ити вступительный экзаментигэр. Эмиэ маннык композиция турар. Либо икки предмет, либо төрт предмет. Онна учууталлар уже кэлэллэр, көрөллөр, печать тураллар, зачет, не зачет, приняли. Айыха тугунан уруһуйдуур холобур табыгастааҕый? Харандааһынан дуу, кистэнэн дуу? Ами больше харандааһынан. Харандааһынан дии. Оттон киһини дуу эбэтэр предмет предмети дуу? Предметы быдан удобный. Хамсаабат эми буолаа. Но портреты эме билибин. Константин дьэ бу бүгүн биэрибитигэр бүгүн биэригэ кэлэн кыттыбыккар эйиэхэ махтанабыт, үөрэххэр өссө ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп, махтал. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ билигин кылгас бириэмэннэн рекламаҕа тохтуохпут. Ол иннинэ биһиэхэ Лукачевскийдар бүгүн ыалдьыттыылар студиябытыгар. Ол курдук Арчылаана, Владислав дьиэ кэргэттэр Лукачевскайдар студияҕа көрсүөҕүн. Арчылаана, Владислав Дорооболорун. Дорооболорун. Дьэрэ. Дорооболорун. Дьэрэ билигин күндү көрөөччүлэрбит бу эдэркээн ыал ырыаларын истиэххэй. Хаалыста холбоо. Ыыппыт видеолар. Харалдьыкка саһын айытын тыллар кэрэ нарын сибэкки ньургуһун ньургуһуно Сүрэхпэр сүрэх тэбэрэ Таптатым эйигин таптатым Сарданалаах күөх хонууга Илиигиттэн Ол үрдүккэ дьиктини көрөбүн бу киэн куйаар кэрэтин сөҕөбүн уоскуйаммын дойдубар төннөбүн уонна уонна Үчүгэйди бу ырыаларын истэн аастыбыт. Ол курдук дьэ бу Арчылааналаах Владислав бэйэҕит дьиэҕит кэргэҥҥит туһунан хаһан тэриллибитэ эһиги дьиэ кэргэҥҥит? 2019 сылаахха 6 июля. алта күнүгэр. Былырыын дьиэ. Былырыын. Былырыын. Дьэ бу эһиги бэйэҕит музыкальнай колледжка үөрэнэҕит туу хайдах бу ыллыыр буолбуккутуй уонна паралар холобура маннык мин хаҥа маннык отон туох диэхпиний сэдэх дии холобура иккиэн тэҥҥэ наһаа чокуоластаах паралар холобура бааллара. Көрө? Үөрэнэҕит, үлэлиигит, бэйэҕит тускутна. Үлэлиибит, үөрэнэбит, онно ата ырыанан оҕор тэхпититтэн дьарыктанабыт, но кэнники билистэхпитти. Онно Влад эмиэ, например, кыраһа дьан ыллаабыт, мин эмиэ кыраһа дьан ыллаан саҕалаан онно булаатым баран кэнсиэргэ иккиэн тэҥэ ыллыы сылдьан билсиһэн баран ыы буолбут. Ырыа ырыа холбообут дии. Наһаа үчүгэй дии. Видео көрдөхө куоласкыт наһаа түөхти. Олох нарын, олох киһи хадара олох уйа диэн бар дии. Наһаа үчүгэй, ону биһиэхэ сотору кэминэн истиэхпит дии, хайдалыларын. Дьонтон бу талаан диэн эһи хайдах эһи санааҕыт бу талаан диэҥҥэ? Талаан дьэ бу айылҕаттан бэриллэр да бүтэр талааны киһи кэлин даҕаны арыйан сөп дуо? Хас биирдии киһиэхэ мин санаабар биир айылҕаттан талааннаах, даардаах блин училытаха төрүүр булаа дии онно хас биирдии киһи ону арыйар туохтаах долгутаах диэххэ онно ол талаанын арыйдаҕына бэйэтэ бу олоххо дьолун булан үчүгэйдик сылдьар булаа дии. Аха, билигин аны кылгас рекламаҕа барабыт, ол кэнтэн кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Ханна да Так, хаһый? Төрдөн биир биэһин биэс. Хорошо. Төрдөн биир биэһин биэс. Талаан туһунан ыйытыахха Владиславтан. Кини ханаатын? Ау. Мин кыратык хаалда түһүөххэ. Онно латыахха. Онтон битөхтөн эмиэ хаҥарым. Ээ, хорошо. Ыллыыр аччаа билиин. Талаанын түргэн байтайтаар онна ыллаан Ана иккен Полностью лавах. Полностью лавах. Припев. На полторы именно. Ана bir припев, bir куплет, иккиден припев. Аны грен ылдыр Кешеле бейден. Это был микрофон нормально было, да? Минута хаалбыт. Алан диэни түргэн баайдык этэ. Онно хараастылаах. Sen микрофон маннык турар да. Гитараҕа Турдун аха. Эһэ бузуукпут баар. Мин маннык чаатык баар Аха, тумай. Мете. Ханна камера? Күндү көрөөччүлэр, эһиги бүгүн биэриини көрөҕүт. Дьэ, реклама иннинэ Владислав биһиэхэ талаан туһунан эппиттээн испитин дии. Талаан диэн тугуй эн санааҕар? Талаан диэн мин санаабар хас биирдии киһиэхэ баар диэхниибин. Төрүөҕүттэн уже маннык баар буолар. Аны уже сайыннарыахха сайыннарыахха наада диэн. Бигэ токуйдуур эбиккит дии. Дьэ, дьэ билигин биһи видеоҕа көрбүппүт дьэ хайдах курдук кыраһыбайдык кинилэр ылларын дьэ билигин онтон эт куоластарын истиэххэйин тыыннаах доҕуһулунан дьэ эһиги иннигитигэр Арчылаана уонна Владислав Лукачевскайдар Кеша Лебедев репертуарыттан Амма кытыла диэн ырыаны эһиэхэ бэлэхтиэхтэрэ. Истиэххэйин. Доргон дохсун тылыгар уонна Кеша Лебедев мелодиятыгар Амма кытыла. Күн сардаҥатын кыыма буолан суолбунан сырдаттын. Дьол Сарданалаах күөх хонууга илигиттэн ыга тутан чуумпу таптал Аммам кытыла эрэл биһигэ Аммам кытыла Эрэл биһигэ Үчүгэй олох киһи истэ туруох курдук махтал Лукачевскайтар дьиэ кэргэттэригэр. Дьэ билигин Ньурба куоратыгар биллиилээх бөлүһүөк Ксенофонт Уткин Нүһүлгэн аатынан саҥа мультимедийнай музей туһунан репортааһы көрөрбүтүгэр ыҥырабыт. Билигин биир идэлээхпит Георгий Белоусовка тылы биэрэбит. Манан биһиги биэрибит түмүктэнэр. Эҕэрдэ Саха сирэ, күндү көрөөччүлэрим, мин эһиэхэ Ньурба куоратыттан кэпсээн имсээн эрэбин. Оттон бэҕэһээҥҥитэ суох сарсыҥҥы суох дииллэр. Биһиги туох баар бэҕэһээҥҥи историябыт барыта бу түмэллэргэ, музейдарга хараллан сыталлар. Оттон күндү көрөөччүлэрим, мин эһиэхэ үөрүүлээх сонуннаахпын. Ол курдук Ньурба куоратыгар биллиилээх философ Ксенофонт Дмитриевич Уткин Нүһүлгэн аатынан мультимедийнай музей арыллан Бу сотору кэминэн арыллар өссө илик ол эрээри күндү көрөөччүлэрбит республика олохтоохторо эһиги бастакынан дьэ илэ хараххытынан биһиги ханаалбытыгар көрүөххүт эһиэхэ кэпсии сиһилии көрдөрө диэн кэллим онон олох көтүтүмэҥ биһигинниин бииргэ буолуҥ Күндү доҕоттор, оттон манна олох уот, күөс, сып-сырдык, ыппыраас билигин даҕаны өссө бытархай өрүмүөн үлэлэрэ өссө даҕаны өссө көрөгү курдук сууйа тарыы сылдьаллар, арыллыыга бэлэмнэнэллэр. Онон дьэ биһиги көрсөбүт музей директора Анна Андреевна Туманова. Баһалса Анна Андреевна, эҕэрдэ буолуохтун. Махтал. Дьэ бу наһаа үчүгэй үөрүүлээх түгэн буолаары турар эбит. Баһалса дьэ биһи көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэр эрэ. Ото биһи музейбыт туһунан кэпсиир буоллахха, бу 1974 сыллаах хараллыбыппыт. Краеведческай общественный музей курдук төрүттээччибит. Оттон саха сирин олохтоохторо, саха норуота бары билэр, киэн туттар киһибит Ксенофонт Дмитриевич Уткин баллаҕа диэн үһүлгэн. Онтон хэттон хэтте сыллаахтан уже музей дружбы народов курдук үлэлээн барбыппыт. Сөп, аха. Вот, уонна бу төрдөн алта сыл тухары биһиги бэйэбит ото анал дьиэтэ хуохырыттахпыт диэбит, да бу уже төрдүс диэбит. Сыры аайы били аварийнай туруктаах, били туох хоччотоһо дьиэлэргэ көһөрөн-көһөрөн испиттэрэ. Аха, онтон бу 2019 сыллаахха бу Ньурба улууһун администрацията, чуолаан баһылыкпыт Алексей Михайлович Иннокентьев өйдөөн, өйөөн бу гранильнай завод диэтин ылан биэрэн турар. Онтон өссө биле өссө өрө баран диэбит курдук бу экспозициябыт аһаҥардыллан бу билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир курдук экспозиция оҥоһулларын туһугар кини өссө би үп хаччы көрөн биһиги оттон бу уже бу хыл иһигэр хыл тиийбэт иһигэр оҥостоммут буотун уже киирээри отто үөрэн-көтөн бу бүтэһик хаамый туох үлэбитин үлэлии үөрэ-көтө сылдьабыт. Наһаа үчүгэй. Онон дьэ Анна Андреевна баһаас дьэ саалларынан кэрийэ сылдьан көрдөрүөххэйиҥ. Музей барыта туох эрэ интэриэһи тардыахтаах. Особенно бу эдэр ыччакка оҕолорго батта. Билиҥҥи үйэ оҕотугар. Билиҥҥи үйэ оҕотугар. Билиҥҥи үйэ оҕото Саҥа хараҕынан. Кинигэ да аахпат, били бүтүннүү планшетка, телефоҥҥа олорор диэн. Олуһун балаана хаҥа бу ирдэбилгэ эппиэттиир уонна бу маннык хаҥа технологияларын туһанан биһиги оттон хара маҥнайгыттан ыалбыт хорохпут оннук этэ. Олуһун балаана бу Лена Олеговна Каган дизайнера булбуппут, бу Дима Никаноровы олуһун бала бу көрөҕүт. Бу холобур бу былыргы дьоннор уруһуйдаабыт маска бу хайаҕа оҥорбут уруһуйдара бу тыыннаах буолан бу хүүрэ көтө тыаһа тыаһа кытта маманы бултаһа дьаллар маманы бултаһа силиини барахсаны Онно бу витриналарбытын көрүм. Аха, бу манна холобур, бу бастакы залбыт бу символа диэххэ, онно музейбыт символа бу аал мас. Сөп, аха. Аха, аал мас бу бала дьиҥнээх мас этэ. 1982 сыллаахха бу баай тииппит сууллубута буурҕа бириэмэтигэр. Ону Ксенофонт Дмитриевич баллаҕана бу ууллубут лабаатын аҕалан бу эргэ музейбитер, урукку музейбитер туруорбута. Аха, дерево жизни диэн. Наһаа үчүгэй. Манна оҕолорго оҕолор болҕомтолорун тардар холобур бу уруһуйдар, үчүгэй ба диафильмнэр бааллар эбит холобур бу кэминээҕи дьону бу манна эмиэ атын уруһуй баар. Аны көрүҥ оҕолор бу көрүҥ күндүгүрээччи бу холобур киһи хайдах курдук дьэ бу кыылтан бу киһи буолуута. Онуоха дьэ бу ыскаабы арыйабын. Арай көрбүтүм манна көрүҥ доҕоттор бу Хиэркилэ баар. Тоҕо диэн? Тоҕо диэтигэр холобур айылҕаҕа саамай буортуну оҥорооччу кими диэн көрдөххүнэ, кими көрөн тураҕыный? Бэйэҕин көрөн тураҕын. Улата киһи бу айылҕаны киттитэр диэн. Өссө манна араата тугу эрэ өссө эбэн бериллер. Туора суох хахтарын бытыылкаларын хорин уруокка хэппудукти. Уруоктаахпыт аха. Бу экологическай тематтан мехытытык турар. Уонна буоттан хаамай оттон ханна да хуох. Бу ол Баай Хаптаанньа диэн киһи туоҕун хоруобар төбөтүн анныгар ыппыт бу халаат китайский халат монгольский халат из китайского шелка диэн. Ону бу көрүҥ эрэ бу чебаток орнамена туохтыр тиллэн кэлэр. Тиллэн кэлэр. Аха, бу драконнара хамсыыр, эргийэр, онтон кыччаан уже бэйэтигэр маннык. Ол ата бу таҥас бу халаакка бэйэтигэр бу маннык курдук илиҥҥи дойду оһуордара ойуулара бааллар буоллахтара да Да. Вот. Салгыы бу залбытыгар киириэххэ манна баллаан оттон сахалар Хайа дьөһөгөйбүт саҥарда Да, да, дьөһөгөйбүт саҥарда, били саха-саха эрдэҕинэ диэбит курдук били кэмтэн хагалаан, аха бу аппыт маана аппыт. Оттон уонна бу барата били ураһа, саха били туос ураһа туоҕун прототип сайыҥҥы олох диэн сайыҥҥы олох бу мантан саҕаланар сайыҥҥы олох уонна то били экспонаттар чыычаах көтөр хаҥата бөҕөтө буолла хаҥа бөҕөтө аха бу таҥаспыт эмиэ онтон уже бу ыһыахпыт кэллэ аар баҕах оттон аха көрүн күнү көрөөчүлү бу биһиги сахабыт ыһыаҕа дьэ үгэһэ сиэрэ-туома туттуллар мала-хала тэрилэ барыта манна тураллар. Билиҥҥи оҕолор холобур манна олох хаһан даҕаны үөйбэтэх, хаһан да били көрбөтөх тохтор баҕана дьэ көрөн төһөлөөх соһуйуохтара идэ. Аха, сахалар тутта сылдьыбыт иһиттэрэ хомуостара 19 сүрбөһүс үйэ саҕаланытааҕы ити кэмнэр бу барыта. Биһиги мас иһиппит. Аха, табу уникальный эме туох бол. Балаҕаммыт кэллэ. Балаҕаммыт бу кыһыммыт уже кэллэ. Балаҕан ити көмүлүөк тыаһа, олоҥхо олоҥхолуу олорор аха кырдьаҕас туоҕун истэҕит олоҥхотун. Бу уотун туруоран бииртэн үчүгэйинэ. Да, олох аха. Ото те профессионаллар үлэлэхтэр. Холор хорох музейдарга холор баттырыым буолааччы же. Билиэттон арыйда уот күөс тиийбэт буоллаҕа. Вот ону баллаана интересно хэп манна баллаана кирбит дьон бу ити туохтан килэхтэр наһаа хайда эрэ бу урукку урут музейга турбут экспонаттар Хадер наһаа хырдаан үөрэн хаалбыттар дии. Олох итааккыт наһаа үөрэн бөҕө турар дииллэр. Уонна бу экспонаттар... Да, олох үчүгэй бай энергетика биэрэ тураллар дииллэр. Уонна бу уникальный экспонаты медель олох көрүөххэ. Бу, бу манна бу дурба батас диэн. Бу улахан. Бу Чаппандаттан киирбитэ. Баай Маччүкү диэн киһи киэнэ дииллэр. Кини баллаҕанаттан били баайын, дуолун, бэйэтин туоҕун аттардыытын көрдөрөөрү бу маннык улахан оҥотторбут буолан хөп диэн Ксенофон Дмитриевич хабаҕалааччы. Сэбилин күнү күрэшэби баһарса болҕомтобут манна. Дьэрэ бу били мультимедийнэ битче бу биир көрүҥэ быһытар легендарная история земли Нюрбинской диэн дьэ бу Нюрба бу просмотр диэни баттыыбыт. Бу манна дьэ бу түөрт номох баар эбит. Дьаарханнаттан Ньурбалар төрүттээхтэр диэн Бордоҥтон, Бордоҥ улууһуттан уонна бу Хаҥаластан диэн. Дьэ бу Хаҥалас барда. И другие роды. Вместе с Нюрбакан и в последующем якутские роды прибывали из Средней Лены и поселялись в Нюрбе. Билиҥҥи оҕоҕо наһаа өйдөнөр гына дии. Аҕыйах тылынан холор уоса тылынан быһааран кэбиһэллэр. Кытта баар, хаамаһы дьаллар уонна уже истэр. Наһаа Сөп дьэрэ. Оо, манна дьэ бу биһиги хайдар 19 үйэтээҕи хахаларбыт Да. Өссө атыыһыттар игин быһалаах. Бу атыыһыттар, бу бастакы кулубалар, бу холобур бала аатырбыт Ньурба атыыһыта, эмиэ кулубалыы сылдьыбыт Степан Прокопьевич Алексеев Бохут. Хананар то бу хартыската, аха бу балтын уонна балтын биликергенин атыыһыта эмиэ Габышев Биһиги оттон ол хаҕана олорбут били дьоннорбут биир дойдулаахтарбыт ахтыларыгар баар бу манна хара репродуктортан уже били иһиллибитэ соһуччу баайатык молотов хаҥата диэн ото бу хаҥара турар молотов. Аха ол уонна бу барыта бу ньурбалар даана били хака оттон буойуннара бары. араас хаамай улахан кыргыһыыларга бары кытыннахтара диэбит. Бары оннук буоллаҕа. Кыайыы туһугар диэн. Кыайыы туһугар. Битва за Москву, бу сэрии хаҕаланыыта, Ленинград, холобур бу Сафрон Бушков баллаана бу арҕаа сэриигэ фроҥҥа баллаана один из зачинателей снайперского движения. Уонна бу сэриигэ, уоттаах сэриигэ кини үс эрэ ый сэриилэспит. Ранение ылан уже туохха барбыт. Демобилизация. Ага. Күнүгүрәшербит болҕойобут манна. Дьэрэ бу олох биллэр хартыына, ол курдук саха халлаата «Были и мы из Якутии» диэн хуруйбутун открыкаларга көрөр буолуохтааххыт. Бу халлаат киме, бу өссө хуруллан, хуруллан турар, ааттара хуруллан турар. Донской из Якутии. Из Чуваши конно. Вот, де. Ити Донской ким Феодосий Семенович. Феодосий Семенович Донской. Донской кини доҕоттор мин кинини үөһээ бүлүү дии саныыр. Киһи бары киһи бары доҕору үөһээ бүлүү диир эбит. Били Араспаанньата Донскойун иһин быһыла. Маннааҕы Ньурба эбит дии. Ньурба, Малдьаҕар, олох төрүт Ньурба. Донскойдар диэн оттон аатырбыт оттон Малдьаҕарга били дьиэ кэргэн бар. Аха олор били то биир туохтар. Аймахтар олуһун балан бу Донской Федосий Семенович олох Ньурба киһитэ Малдьаҕар. Себата Федосий Семенович биһиэхэ бу Саха национальнай көдүрэ компанияҕа эми биир историябыттыгар бар киһи ол курдугуттан аан бастаан тэриллитигэр кини сахахха турбут киһи таһалыйааччы буллаҕа дьи. Да, Саха телевидениетэ сайдарыгар. Наһаа интэриэһинэй. Олус бу манна эмиэ хас саал ахсын маннык эһиги экраннары көрүөххүтүн сөп, бана дьэ хаартыскалар элбэх. Да, итиннэ Холобур барытын биһиги манна кыайан стенда көрдөрбөппүт. Ол манныкка төһө баҕара киһи хайыахха сөп. Бу уже туохха кирдибит Амакинка залыгар геологтар. Ото аатырбыт Амакинка геологическая экспедиция Ньурбаҕа. Биэһэникки сыллаахха кэлэн отто манна олохсуйбута диэххэ, онно хака били Ньурба да, хака даҕаны били уолаттара эдэр уолаттар бары романтика геологическая профессия диэн ону бу биһиги туохтарбыт аҕаларбыт. Бу балаан аха стилизован улахан палатка. Аха онно бу оһохторо, ол били туохтара, приемниктара, иҥин бу туттубут маллара иҥин барытын бу да, мин аҕам холобур геолог этэ. Кини баллаана мин кыраһа дьаммын был өйдүүбүн, уонна хадара маны понятиялаатым. Хайын папа хуох болар дин. Потому что баллаана кини февралига тахсар, ноябре декабре киирэр. Оннаха дьиктиргээччибин. Хорох аҕала оҕолор били аҕалара ханна да постоянно дьиэтигэр Куруук дии. Да, аха геологтар тотохтора оҕолор оннук улааппыппыт. Сеп, сеп, сеп. Оннуттан ол оттон Ньурбаттан төрүттээх ол аатырбыт геологтарбыт Георгий Дмитриевич Балакшин, ити аатырбыт боксер барбыт да Георгий Русланович ол туоҕа убайа. Күндү күрәшербеттон бу мультимедийнай музей это то бар көстүүтүн бу экспонаттар хайдах туруохтарахтарын ойутун бичигин билэн турар музей дизайнера оҥорор толкуйдуур. Онон баһаалса жere Лена Олеговна Каган музей дизайнера. Онон же Лена Олеговна кэпсээрэ үлэн туһунан. Биһи бу биһи зала кэлэн турабыт. Манна буллаҕына бу залы Хорсун Ходот, Ньурба чулуу уолаттары анаммыт зал диэххэ сөп. Манна авиация, космонавтика, онно спорт. Хэп. Залата. Манна буллаана бу хаамай улахан авиабазирование Дальний Востокка бу Ньурбаттан хаҕаламмыт эбит. Бити Амакинскай экспедицияттан иһин Онно бу бастакы лүөччүк авиатор үөрэхтээх хаха уолаттарын тустарынан. Манна була үрдүү улахан дьоннор бааллар, олох семейнай династиялар бааллар. Ото те бу эн дизайнер быһыытынан көрө көрө бу холобур өһүөҕэ боксерский бэсээкки бөҕөттөр баар. Осонон бу современное искусство биир көрүҥэ хэп инсталляция диэн космическая невесомость диэн. Холор бу орон көтөн иһэр, манна була бу спорбутун таарыйан иһэбит. Осонон Ньурбаттан бастакы чемпионнар аан дойдуга биллэр улахан международный класстаах кикбоксердар онно боксердар барта Ньурбаттан эбит республика биллэр хахабылаттара. Олим бу инсталляция отчасти кинилэргэ анаммыт. Манна наһаа көрдөрө турар эбит бу барыта. Бу үс экраҥҥа дьэ спортсменнар Ньурба спортсменнара биллиилээх спортсменнар бары көстө тураллар. Ол манна ким Александр Иванов диэн бастакы чемпион. Киниттэн хаҕалаан. Киниттэн хаҕалаан. Күн бүгүнүгэр диэри дьэ бу ситиһиилээх. Тоҕус хаамай улахан боксердар аан дойду биллэр боксердар барта Ньурбаттан төрүттээхтэр эбит диэн соһуйан турабын. Аны манна Лена Олеговна көрөр бу холобур туохтар пуфиктар эталлар дьэ бу. Бу тоҕо манныгый диэһэ, потому что. Холобур, кыра оҕолорго, ыччаттарга, орто хаастаахтарга, хаастаах дьоҥҥо барыларыгар интэриэһинэй буолуохтаах музей. Бу бэһис залга хааман кэлэн баран киһи сылайар, да, например. Ол манна сытан, олох бу мэппин диэн дөссө биир бу современное искусство ой, современный туох көстүү, бу режиссер Дмитрий Никаноров, онна видеоинженер Егор Гаврильев дьэ бу кыһаллан-мэһэллэн оҥорбут айымньылаах үлэлэрэ Мэппин диэн. Бэрэ режиссер Дмитрий Никаноров диэн. Дьэрэ биһиги НВК режиссербыт, биһи коллегабыт. Манна эмиэ бэйтин кылаатын киллэрдэ. Аат да үчүгэйин диэри, молодец. Хөбөлөһөн да концепция оҥороммут маннык бу мэппин оҥордубут. Онно бу холобур бу олох космос иһиэр киирэ сылдьар курдук манна сытан эрэ биһи ону көрүөхтээхпит. Ону эн дьэ холобур бу дизайнер быһыытынан маннык булуохтаах, ну булуохтаах диэн оттон биллэн турар уруһуйдаабытым буолуо. Онуттан барытын өйөөтүлэр холобур. Ой, мин Инне барыта ото олох үп-харчы бөҕөтө буоллаҕа дии. Улахан махталым Ньурба главатыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка, потому что кини олох туох оҥорбут нэһилиэнньэ нэһилиэнньэни кытта көссүһүү оҥорбуппут. Онно бары көлүөнэ бары интэриэһинэй буолар гына современнэйдик аныгылыы олох үчүгэйдик дуоспуруннаахтык ыксаабакка үчүгэйдик оҥор диэн эппитэ. Онно самое главное оҕолорбутугар бу Ньурба мааны дьоно-сэргэтэ олох маннык хаалар гына бары билэллэрин курдук. Эн бэйэҥ холобур дизайнер быһыытынан олох үөрдүҥ, холобур баҕа санаа барыта туолла да, олоххо киирдэ. Атаһаамай улахан миин кынаттаабыт диэн бу мунньахха били көссүһүүгэ Ньурба дьоно кынаттаатылар диэхпин сөп, потому что наһаа итэҕэйбиттэрэ, олох наһаа хаҥаны баҕараллара, олох прямо биллэр-көстөр, олох тыынныын-быардыын, ону туохтаан тураммын оттон маннык Ханаан сүргүн көтөҕүллэн туран оҥордун. Көтөҕүллэн туран. Онно дьэ туох баары барытын түмэн оҥордубут диэххэ сөп. Мэппин баар ити сенсорно-визуальный информационный музейный киоскалар хаҥа оборудование да современное искусство көстүүтэ бу инсталляциялар стендалар, олорор турар сирдэр, барыта өҥ, световой атмосфера, олох логистиканан маннык ханна эрэ сынньанар, ханна эрэ турар, онно звуковое сопровождение ти творческое, ханна эрэ ат тыбыырар, ханна Манны тумиһанабар оҕолор ыччаттара буолбакка улахан да дьон көннөрү оттон бу историяны билэ кэлэр олус сэргэх интэриэһинэй дьэ уураҕа тутуллубут диэн мин көрөбүн. Дети доҕоттор, хадаттаах курдук кылгас бириэмэ иһигэр элбэҕи биһи биллибити бу музейтан, онуттан биллэн турар, маны эһиги илэ хараххытынан олох көрдөххүнэ итэҕэйиэххит, манны биһи барытын кэпсээбэтибит, манна олус элбэх өссө интэриэһинэйдэр бааллар, онуттан хайаан даҕаны дьэ бу пандемия кэмэ бүттэҕинэ, пожалуйста, дьэ музейга барыгытын ыҥырабыт.